Күбәләк гөлләргә кунса гөлләр тибрәлә микән? Күбәләк гөлләргә кунса гөлләр тибрәлә микән? Ул да мине сагынганда күбәләгем түгәрәгем, асыл кошым сандугачым җырлап җибәрә микән? Ул да мине сагынганда күбәләгем түгәрәгем, асыл кошым сандугачым җырлап җибәрә микән? Алина, афтӕ мӕм кӕсы, цыма мӕнӕ интерведениемӕ ацы аз нал бахаудзынӕ. Ӕмӕ иннӕ аз дӕр, ӕмӕ иннӕ азы фӕстӕ дӕр ма иннӕ аз дӕр цы уый зоныс, мӕнӕ ӕрдӕсӕр цы скодтай, куы раласис. Ӕмӕ мӕнӕ цы зоныс, ёй ма цом бакӕн, ӕндӕр мын разарыдис. Цытӕ кусыс ма бӕрӕг Мӕ та афтӕ кӕсы, мӕнӕ ацы, мӕнӕ ацы хуызӕн, мӕнӕ ацы дарӕс, мӕнӕ фидауы, цы мбарыс, Алинӕ, ха? Мӕ худ йӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, тынг дзӕбӕх уыдтӕн. Стӕй цы дӕ хъуыддаг и, цы зарын, цы кафын, уый мӕ бар мӕхи нӕу. Мӕнӕ ты зарӕггӕнӕг дӕ. Цы уый зоныс, дӕ хуызӕттӕм мын афтӕ куы кӕсай, нӕ уӕддӕм хӕрын дӕр нал цӕудзӕнис. Ды цы рбахастай? Ой, Мӕнӕй цы уый зоныс? Цы? Чак, чак. Чак, чак, фехстаискӕм. Афтӕ бирӕ уарз мӕнӕ нӕхи хӕнкъӕлы хуызӕн. Хӕрмӕ йӕ хӕр, хӕрмӕ йӕ Алина, мамӕ гӕсгӕ дӕ хӕрын нал хъӕуы, мауал хӕр, Алина. Ӕртӕ азы размӕ дӕр иу гыццыл, иу гыццыл фӕлӕ тынг къаддӕр дӕ, ма мауал хӕр. Бахатыр кӕ, ӕргом дын ӕй зӕгъдзынӕн. Чак-чакты дӕ мауал хӕр, Алинка. Мӕ иу гыццыл дӕ уынд фӕхуыздӕр уа. Мӕнӕ мӕнау, мӕнау, схоргӕ бирӕ нӕ кӕны. Цума ӕз дӕс ахуыр кӕнын, мӕнӕ ма дӕ къӕхтӕ афтӕ кӕн. Нин-нин-нин-нин-нин. Фӕдыл ма рауай. Абон мӕнӕ ничи фехалдзӕни. Ӕз дӕр нӕ. Хорз дын дзы рауайдзӕнис. Цума, мӕ фӕдыл ма рацу, афтӕ ма лӕу. Диндер-миндер, миндер. Рауай ма. Дӕ къӕхтӕ, дӕ къӕхтӕ. Давай, давай. Нин-нин-нин-нин-нин-нин. Татарстан ис Волга ӕмӕ Камӕ кӕм баиу вӕййынц, раст уыцы ран ӕмӕ нымад у Уӕрӕсейы европаг ӕмӕ азиаг хӕйтты хидыл. Стӕй ма дзы иумӕ ӕнусты дӕргъы цӕрынц бирӕ нацитӕ, зӕгъӕм, уырыссӕгтӕ, тӕтӕр сӕхӕдӕг, чувашӕгтӕ ӕмӕ удмурттӕ, украинӕгтӕ, башкиртӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ӕдыппӕтӕй дзы 173 адӕмыхатты цӕры, нымӕцӕй та цыппар милуанӕй фылдӕр сты. Уӕдӕ ма Татарстан зонынц куыд нефтӕй хъӕздыг республикӕ дӕр. Стӕй ма дзы уадзынц КАМАЗтӕ, вертолеттӕ. Ӕз та уыдтӕн Хъазаны. Ой, дӕ уыдтӕн Хъазаны, дӕхицӕй раппӕл. Ноджы ма кӕм вӕййы, стӕй ма цы, стӕй ма куыд. Уды бон дзы нал уӕмӕй. Ӕмӕ дзы цы куыстай? Цы дымгӕ дӕ ахаста уырдӕм? Хъазанмӕ. Татарстаны сӕйраг пункты тезгъо кодтон. Да что ты? О. Надо же. Алина, дыууӕ Алинӕйы нӕ равдысты мах абон дзурдзыстӕм Татарстаныл. Йемӕ нӕ фӕнды базонын, цы цымыдисаг арӕзтӕдтӕ ӕмӕ дзы зындгонд бынӕттӕ йе уый тыххӕй. Цымӕ нын цы радзуриккат? Уӕ цӕсты цӕуыл ӕрхӕцыд? Люда раст сыл цыма не ууӕндыс, ӕрды дӕр раныхӕстӕ кодтай. Дӕумӕ гӕсгӕ кӕд ӕмӕ алы ныхӕстӕ фӕкӕнынц, уӕд интернеты дӕр никуы азылдысты. Уым дзы ахӕм истытӕ федтаиккой. Раст дӕ! Цы нӕ дзы фендзынӕ интернеты, уӕдӕ хъусы дунейы алы бӕстӕтӕ цӕры 8 милуан тӕтӕйраджы, уыдонӕй 5 милуан фондзсӕдӕй Уӕрӕсейы. Сӕ нымӕцмӕ гӕсгӕ дыккаг бынат ахсынц уырыссӕгты фӕстӕ. Хъазаныл цӕуы мин азӕй фылдӕр цӕрджытӕн та сӕ 40% ӕрыгӕттӕ сты. Уӕдӕ Хъазаны ис 40 уӕлдӕр скъолайы. Уыдонӕй рагондӕр Хъазаны университет сыххӕстыл 200 азы. Ис ӕм техникон университет ӕмӕ Хъазаны национ иртасӕн техникон университет дӕр. Да-да-да, ӕгайтдӕр ма уын уыцы интернет ис, ӕндӕр сӕ кӕм бакастаиккат. Ладо, мах нӕ интернетӕй дӕр бирӕ цыдӕртӕ зонӕм раст зӕгъгӕйӕ. Зӕгъӕм, историон ӕгъдауӕй Татарстан уыд политикон ӕмӕ базарадон-экономикон центр. Горӕты астӕу та ис регионы зӕрдӕсхонӕн кӕй ис, уый Хъазаны Кремль. Уый хаст ӕрцыд ЮНЕСКО-йы хӕзнатӕм. Афтӕ. Ӕмӕ йӕ акӕсӕнтӕ та. Зыны дзы мӕзджыт Кул-Шариф ӕмӕ рагон стыр аргъуан. Уый Татарстанӕн сси йӕ нысан. Мӕнӕ ма нӕ фӕстӕмӕ кӕсут. Чызджытӕ уый дӕр хорз, фӕлӕ цӕугӕдон Свиягӕй доныфтӕны та лӕууы ӕмном хъӕусакъадах Свияжск. Зындгонд у йӕ диссаджы историон ӕмӕ архитектурон цыртдзӕвӕнтӕй. Аразын сӕ райдыдтой суанг ӕхсӕрдӕсӕм ӕнусы. Хъӕуӕн та бындур сӕвӕрдта паддзах Иван Грозный йӕхӕдӕг. Уый фӕрцы йын бантыст Хъазан бацахсын, бирӕ рӕстӕг рацыд уӕдӕй нырмӕ ӕмӕ хъӕу сси туристты уарзондӕр бынӕттӕй иу. Уӕдӕ дзы музейтӕ та ис сӕдӕйӕ фылдӕр ӕмӕ йӕ бабӕрӕг кӕнынц мингай адӕймӕгтӕ. Йе зӕгъын, Ирыстоны ӕрмӕст бӕрц ироны куы уаид, уырдӕм музейтӕм цалӕй цӕуынц, уӕд махӕн нӕ хабар хуыздӕр уаид. Рӕсугъдӕй Татарстаны уыдтӕн ӕмӕ зонын, ис ма дзы зӕххы бынӕй чи цӕуы, ахӕм хъарм дӕттӕ. Мах сӕ Алинӕимӕ тынг бирӕ уарзӕм. Уый о. Махӕн дӕр дзы цыма ӕвзӕр нӕ уаид. Адӕймаг цас фылдӕр уына, афтӕ йӕ цард аивдӕр у. Ныр ма ракӕсут, интернеты руаджы кӕцӕй нӕ ракастыстут ӕмӕ цы нӕ федтат, уый нал баззад. Уый дын Азораг сакъадӕхтӕ, Ниагарайы хсӕрдзӕн, Китайы къул. Фӕлӕ сӕ уӕддӕр дӕхи цӕстӕй куы фенай, уымӕн дзаргъ нӕй. Афтӕ мӕнӕ ацы дӕттӕ дӕр. Нӕ дзы ныххызтыстӕм, фӕлӕ ӕхсызгон нын у. Уадз ӕмӕ дзы исчи уӕддӕр йӕхи найа. Юра, уыдон ныхӕстӕ сты. Мӕнӕ дзы мӕхӕдӕг куы нӕ бавзарон, уӕд сӕ цы уынын, цы нӕ. Ӕртӕккӕ куыд фӕзӕгъынц, сӕвӕрын хъӕуы галочкӕ, мӕнӕ кӕй фӕхонынц, уый. Ну и куыд фӕвӕрынц? Мӕнӕ магнитик куы балхӕнц холодильник, уӕд. Ой, у галочка. Уый дӕр галочкӕмӕ нымад у. Кӕд ын йӕ кой нӕ фехъуыстат, уӕд ӕй нӕ зонут, афтӕ зӕгъын, уӕд ӕй нӕ федтат, мӕнӕ зонут, афтӕ зӕгъӕн ис, нӕ? Афтӕ у, ну? Афтӕ у. Мӕнӕ ӕз галочка, образно говоря, сӕвӕрдтон Хъазаны Кремлӕн, стӕй Кул-Шарифы дӕр уыдтӕн. Афтӕ. Кул-Шарифы дӕр уыди мӕнӕ. Мӕхицӕй раппӕл-баппӕл кӕныны. Ма афтӕ уарзы, зын нӕ зыдтон, дзырдтон ӕй Кул-Шарифы. Уымӕ сӕ дзурын хъӕуы. Мӕнӕ йе бирӕтӕн сӕхӕм фадат нӕй, мӕнӕ искуыдӕм ацӕуын. Ерыстау уыдтӕн ӕмӕ мӕхицӕй ппӕлын. Ӕз дӕр уыдтӕн Хъазаны Кремлы дӕр федтон. Кремль иууылдӕр федтон, ӕрцыдтӕн ӕй, мӕ къӕхтӕ байхсыдысты. Ма музей уыдтӕ? Монетӕ мын афтӕ рупп кодтай. Уыдзынӕн мӕ фадат. Хъавыдтӕн дыууӕ азы фӕд-фӕдыл, фӕлӕ мын нӕ бантыст нырма. Фӕлӕ мӕ хъавд йӕ бынаты и нырма. Мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕнӕ нӕм куы феной, нӕм куы бакӕсой, нӕ сӕхӕдӕг ахондзысты. О, зӕгъдзысты. Ӕмӕ нӕм уыд уже акодтаиккой Грецимӕ, Узбекистанмӕ, ӕмӕ ма кӕм нӕ уыдыстӕм. Ӕмӕ ма цигантӕм дӕр шурбы хуызӕн ахордтаиккам. Цигантӕм дӕр ам дӕр да кӕндзысты. Ну, цигантӕ дӕуӕн не мбӕлтты махӕн нырма нымайы. Ну, базонгӕ кодтай цӕуыл Нӕ зӕгъынц, тынг рӕсугъд горӕт сси, стӕй ма йӕ рагон архитектурӕимӕ афтӕ ӕмдзу кӕнынц нырыккон арӕзтӕдтӕм, афтӕ дарддӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕм куы байгом и нӕ ӕмраст фӕндаг, хӕдтӕхӕгыл атахтӕм, ӕрбатахтӕм. Бӕлвырд уыдис ацы аз нӕ Фӕлӕ ацы аз нӕмайы. Нӕма. Ну, ӕз дзы уыдтӕн сӕрд дӕр ӕмӕ зымӕджы дӕр ӕмӕ зӕгъын мӕ фӕнды ӕмӕ сӕрды мӕнӕ Кремль размӕ кӕцы уай, уӕд дзы тынг рӕсугъд у. Стӕй зымӕджы та мӕнӕ Кулшарифмӕ кӕцы уай, уӕд дзы ахӕм видеормӕгтӕ систон, нӕм афтӕ мӕхӕдӕг дӕр кӕсгӕйӕ баззадтӕн. Дымгӕ кодта, миты тъӕпӕлтӕ мын афтӕ ратӕх-батӕх кодтой мӕ уыцы куыд зӕгъон, мӕнӕ цыдӕр рӕсугъд ахӕм. Мӕ дӕхӕдӕг дӕр ратӕх-батӕх кодтай. Ну, мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди зымӕджы. Ма мӕнӕ уазал нӕ вӕййы. Стӕй дзы куыд уыди, зоныс, тынг-тынг уазал. Мӕ скодтон цалдӕр курткӕйы. Мидӕгӕй ма дынджыр мын ахӕм ставд свитер, уӕддӕр мын уазал уыди, ахӕм уазал дзы. О. Цӕугӕдоны был нӕ тезгъо кодтай? Йӕ хуылфы? Йӕ разы о кодтон, ӕз зӕгъын, ахӕм зымӕджы дзы ахӕм рӕсугъд скодтой, нӕ мӕнӕ дзы ахӕм иу дзырдаргъ фӕндаг, мӕнӕ нӕ проспекты хызӕн. Ӕмӕ йӕ ахӕм рӕсугъд сарӕзтой, нӕ мӕнӕ афтӕ истон мӕ, истон мӕ, сӕ афтӕ ппӕрстон мӕ, зӕгъын, адӕм кӕсут, мӕнӕ дзы цы рӕсугъд у. Сымахӕй кӕсгӕ дӕр нӕ кодтат, ӕвӕццӕгӕн. Фӕлӕ чи федта, уый йӕ хъуыды кӕны. Нӕ нӕ уырныдта. Нӕ, ӕз афтӕ дзырдтон, Казан цы рӕсугъд у, Казан цы рӕсугъд у. Мӕ мӕн афтӕ ныффыстой, уже дам ӕй бамбӕрстам рӕсугъд цы у, уый. Афтӕ дӕр ма мын ныффыстой. А, ацы базы кой кӕныс, уый та дын уырдыгӕй сластой. Ам ӕрбад ма мӕ гыццыл уӕлдӕр зынай. Абад. Фӕстӕмӕ ма схиздзӕни. Мӕнӕ мӕм нал хӕс, мӕнӕ. Дӕ къабалмӕ дӕр фидау. Фатайыл ма хӕс. Королева. Алинӕ ой, мӕ къӕхтӕ нал хӕссынц. Афтӕмӕй та афтӕ загътай, мӕ къӕхтӕ дӕр нӕ байхсыдысты. Байхсыдысты нал Уӕдӕ ныггыццыл мын сты, мын хъазаны мын фӕкъаддӕр сты. Ома искуыдӕм кӕцы уа, уӕд иу бынаты бадӕн куыд йӕ нӕуина, ӕмӕ дзы разбас кӕнын хъӕуы. Фӕлӕ уӕвгӕ та уӕм куыд кӕсы, адӕмӕн цымыдисагдӕр мӕнӕ, зӕгъӕм, курортты вӕййы йӕ фӕллад суадзын адӕймагӕн, ӕви мӕнӕ Алинӕйы хуызӕн кӕдӕмдӕр ацу мӕ хом, зил, цыдӕриддӕр уынай, уыдон дӕ разӕй скӕн, афтӕмӕй. Уый кӕй фӕрсмах? Сымах дӕр афӕрсдзынӕн, фӕлӕ уыцы фарст радтам адӕммӕ дӕр. Цымӕ нын цы дзуапп радтой, мӕ ма бакӕсӕм ме равдисӕм адӕммӕ. Активонӕй ӕви сабырӕй уарзыс дӕ фӕллад уадзын? Сабырӕй, ӕвӕццӕгӕн. Ирзӕгъӕм. Искуы ӕрдзы. Ӕвӕджи уӕддӕр змӕлгӕ адӕймаг куы кӕна, уӕд хуыздӕрӕй. Змӕлгӕ куы кӕна, уӕд хуыздӕрӕй. Ирзӕгъӕм цавӕр бынӕттӕм? Нӕхе хуӕнхтӕй хуӕздӕр нӕййес. Что идӕрдмӕ цӕун нӕ гъӕуй, амин цӕгасӕй дӕр. Цӕмӕ ма цӕмӕ цӕун. Сабырӕй уый тыххӕй сдӕн нывгӕнӕг. Активный. Ныр кӕдӕм уарзыс цӕуын? Дзюдо, футбол. Уарзыс дӕ фӕллад уадзын? О. Активонӕй ӕви сабырӕй уарзыс дӕ фӕллад уадзын? Иуӕй-иу хӕттыты мӕ фӕфӕнды хӕхтӕм ацӕуын къахӕй, фистӕгӕй, хайкингмӕ. Иуӕй-иу бонты та мӕ фӕфӕнды хӕдзары бадын, мӕ никуыдӕм цӕуын. Активонӕй ӕви сабырӕй уарзыс дӕ фӕллад уадзын? Активонӕй. Ирзӕгъӕм. Абон уыдтӕн ме мбӕлттимӕ Хъобаны отдыхать кодтам. Уарзын ӕй ме мбӕлттимӕ ӕрвитын. О, фӕллад уагътат, нӕ? Сабырӕй. Ирзӕгъӕм. Чи ома чингуытӕ кӕсын, афтӕ хӕдзары бадын, афтӕ. Уӕдӕ адӕмы дӕр афарстам, фӕлӕ мӕн та фӕнды зӕгъын ӕмӕ ӕз уарзын рацу-бацу кӕнын. Иу бынаты ӕгуыстӕй бирӕ бадын мӕ бон нӕу ӕппындӕр. Ӕгуыстӕй уымӕй дӕр бахынцутӕй, кӕннод та куы фӕразбац кӕныс, уӕд кусгӕ фӕкӕныс. Миралинӕимӕ разы. Социалон хызӕгтӕм. Ӕз кӕдфӕнды дӕр кусгӕ фӕкӕнын. Тыххӕй мӕ искӕдӕм куы рбацӕуын, уый дӕр мӕ фӕнды сисын, иннӕ дӕр мӕ фӕнды, уый куыст нӕу. Раст зӕгъгӕйӕ, уымӕн ӕмӕ хъуыды кӕнут, науӕдзӕм азты, 2000 азты мын фӕсарӕнтӕм куы цыдысты мӕ иу афтӕ куы дзырдтой, ӕмӕ все включено, нӕм дзӕбӕх касти, нӕ ацыдтӕ, ницӕй мӕттӕ ис, фӕлӕ уый фӕстӕ адӕймаг сӕ хатдзӕгмӕ рцӕуы, цыма ахӕстоны дӕ никуыдӕм цӕуыс, райсомӕй дӕ хъӕуы ӕнӕмӕнг райсомы хӕринаг скӕнын, уый фӕстӕ атезгъо кӕн денджызы былмӕ, стод та ногӕй хӕргӕ, стод та ногӕй денджызы былмӕ ӕмӕ цыма афтӕмӕй дӕсбоны агӕпп кӕнынц ӕмӕ дзы уӕлдай килотӕ цы бафтауыс, ӕндӕр дзы мӕнмӕ гӕсгӕ цыма иу хатт ма бауайын у. Ӕмӕ Что уплочено, то проглочено. Фӕзӕгъынц, аласдзыстӕм ӕмӕ кӕдӕм фӕласынц дуканитӕм. Экскурсимӕ дӕр фӕласынц, фӕлӕ та уый дӕр вӕййы мын афтӕ иууылдӕр иумӕ, иу къордӕй. Ӕз нӕ уарзын ахӕм. Фӕлӕ сӕрибарӕй куы тезгъо кӕнай, мӕнӕ Алинӕ куыд зӕгъы, уӕд хуыздӕр у. Лада, уӕдӕ ӕз куы фӕзӕгъын ӕмӕ ӕз уарзын мӕнӕ дӕхӕдӕг дӕ фӕндаггагӕн бафид, кӕдӕм дӕ фӕнды, уырдӕм ацу, хъыгдарӕг дӕ нӕй, фӕстӕмӕ дыл чи хӕца, уый нӕй, кӕмӕндӕр йӕ зӕрдӕмӕ цыдӕр нӕ цӕуы ӕмӕ уымӕ фӕкӕс-фӕкӕс кӕныс, уый дӕр нӕй. Дӕ ацыд, де рбацыд, иууылдӕр дӕхи бар. Конечно, уый тыххӕй иунӕгӕй ацӕуыс ӕнӕ махӕй. Раст куы зӕгъон, уӕд компани кӕй хонынц, уымӕй бирӕ аразгӕ у. Мах иу хатт уыдыстӕм афтӕ фӕсарӕнты, хӕстӕг фӕсарӕнты, ӕмӕ уыдыстӕм 11 адӕймаджы, фӕлӕ мӕм афтӕ каст, цыма... 11? О, фӕлӕ мӕм афтӕ каст, цыма иу... Бырсгӕ ныккодта. Фӕлӕ афтӕ каст, цыма мӕнӕ дӕхӕдӕг куыдтӕ иунӕгӕй афтӕ. Иу загъта, цомут ма уырдӕм базилӕм, ӕмӕ-иу базылдысты. Иннӕ та загъта, мӕн та уырдӕм фӕнды. Мӕ ничи загъта, ой, исты. Афтӕ хъуамӕ уа. Иугӕр къордимӕ цӕуыс, уӕд дӕу цы фӕнды, уыдон хъуамӕ уой адӕмы цы фӕнды, уыдонимӕ иу. Омӕ дын Ладӕз дӕр уый тыххӕй зӕгъын, уымӕн мӕ фыццаг хатт куы ацыдтӕн къордимӕ, фыццаг хатт нӕ, фӕлӕ уӕвгӕ кӕцыдӕр хатт куы ацыдтӕн, о, уӕд нӕма ныххӕццӕ стӕм нӕ бынатмӕ, афтӕмӕй дзы иу бафӕллад, иннӕ сӕххормаг, аннӕйы кӕмдӕрты тезгъо, иннӕйы денджызы ныггӕпп кӕнын фӕнды ӕмӕ се хсӕн Уыдтон, уый мӕхӕдӕг дӕр нал ӕмбӕрстон. Ома уӕхи мбарын хъӕуы, мӕнӕ кӕимӕ цӕуыс, уыдонимӕ. Или мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, заранее договариваться. Мамӕ та афтӕ кӕсы. Сомытӕ сӕ райстой, хъуамӕ куыд кӕндзысты? Куыд кӕндзысты? Къордимӕ куы уай, уӕд дӕхи приоритеттӕ кӕй хонынц, уыдон ферох кӕмӕ. Адӕммӕ кӕс-ма, адӕм цы зӕгъынц, уырдӕм иу уац Ӕз та уарзын иунӕгӕй дӕр атезгъо кӕнын. Алина мӕм бары. Юра, на? Гыццыл Алина. О, ӕз уарзын. Фӕлӕ ма, ма, Юра, йе рацыдыстӕм иумӕ. Иунӕг ацӕудзынӕ ма махӕй. На, иумӕ мӕнӕ сымахыл ахуыр дӕн, фӕлӕ уыдон ахуыр дӕн. Фӕлӕ уым сӕ уды цавӕрдӕр сыфтӕ ма рафӕлдӕхтой, уӕд уым кӕй нӕ федтон, ахӕмтӕ мӕ дзы чи тӕргӕйттӕ кодта. Фӕндагыл адӕймагӕн... Мӕнӕн кӕд кӕсынц, уӕд ӕз уемӕ никуыдӕм Фӕндагӕн адӕймагӕн йӕ миддуне дӕр раргом вӕййы, мӕнӕ характер кӕй хонынц, уый дӕр раргом вӕййы. Фӕндагӕй хуыздӕр никуы раргом уыдзӕнис О, цӕгӕйдӕр мӕнӕ дам. Мӕнӕ Жалинӕй базыдтон. Стӕй ма арӕх фӕзӕнц, Стӕй ма уӕззау балцы. Уӕззау балцы хохмӕ мӕ зӕгъынц, уым дӕр адӕймаг раргом вӕййы. Ӕмкъай куы агурат, уӕд ӕй скӕнут хохмӕ искуы. Ракӕ-бакӕ кӕнут, кӕд йӕхи дзӕбӕхдӕр ауад бинонты Мах хатт афтӕ нӕ хӕстӕджыты чызгимӕ ацыдыстӕм ӕмӕ уаргӕ кодта. Ӕмӕ дзы бынат дӕр нӕ уыд. Мӕн уӕд Россельмашӕй хуыдтой, уӕд иу уат радтой, цӕргӕс ничи ма кодта, ӕмӕ дам дӕттӕйттӕй ма пайда кӕнут, хорз мӕ уары, ма кӕдӕм рацӕуӕм, уый дӕр нӕ зонӕм. Мӕ нӕм уыдис иу чиныг Хемингуэй, мӕ хойы кастыстӕм хъӕрӕй. Иуӕй кастис, мӕ куы бафӕллад уыдтӕ, уый иннӕ райдта ахӕм фӕлладуадзӕн нын уыдис. Та балкъонӕй ракастӕм, ӕмӕ кӕмӕндӕр диссӕгтӕ ӕрбаластой, мӕ нӕ былтӕ асӕрфта, ӕмӕ та фысгӕ дон кӕуыл кӕнын хъӕуы, ахӕм хӕринаг ахъарм кодтам, дӕр бахордтам. Фӕлӕ не стыхстыстӕм кӕрӕдзи ӕппындӕр, ахӕм дзӕбӕх къуыри баулӕфыдыстӕм. Ода куыд куыд кӕнӕм уый зонут. Йе рсӕр нӕу ӕмӕ нӕ иумӕ сӕтхӕй кӕрӕдзийы хорз базонӕм. Хъӕуы нӕ искуыдӕм ацӕуын иууылдӕр иумӕ. Денджызмӕ. О, денджызмӕ. Сыхаг денджызмӕ нӕ? Ой, Цӕй, цы зӕгъут? Цы, цы, иумӕ ацӕуӕм ома? Иумӕ цалынмӕ фӕнд кодтам, уӕдмӕ уырты Чидӕр иунӕгӕй ауад. Людӕ йӕхӕдӕг ауади. Омӕ сӕ кой кодтон. Людӕ дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Дӕ балц. Фӕцыди ӕрмӕст мӕнӕ нӕхи бӕстӕмӕ хӕстӕг арӕнтӕй дарддӕр куы нӕ ацӕуай, фӕсарӕнты иунӕгӕй ницы хуызы баууӕндин. Вот там он чидӕр англисагау сдзырдта, уыдон цы дзуапп ратдзӕн. Hello уын зӕгъдзӕнӕн ӕндӕр ницы. Good morning. Зоныс. Стӕй ма йын дӕр зӕгъдзӕнӕн. Не ппӕтӕн дӕр зонгӕ уыцы адӕймаг телевизормӕ кӕстӕй зонынц, фӕлӕ йӕ ном нӕ зӕгъдзынӕн. Мӕ фӕсарӕнты уыдис мӕ бон зӕгъын нӕ йӕ бон ӕй зӕгъын нӕ уыдис цавӕр хӕринагӕй хъӕуы уый, ома кӕцы дзидзайы. Мӕ йӕм уӕйгӕнӕг дзуры му, мӕ дын афтӕ, на, ко-ко-ко. Ко-ко-ко, да. Израилӕгты фӕцӕйцыдтӕн ӕмӕ мӕ машинӕ баурӕдта. Мӕ ерзы евритагау кӕм зонын. Ӕмӕ ды мӕм фӕрсы, фенхъӕлдта, ма уым цӕрын, ӕмӕ дам, уырдӕм там куыд ацӕуын хъӕуы. Ӕмӕ йӕ зоны, куыд цӕугӕ, уый. Мӕ йӕ зӕгъын, куыд зӕгъон. Мӕ йын ӕрдӕг это ивритагау загътон, ӕрдӕг та англисагау. Ӕмӕ разаманы сӕ. Мӕ йын радзырдтон, мӕ зӕгъын, я говорю, разворачивайся, мӕ зӕгъын, алды. Алды Мӕ зӕгъын, алды та по-казахски, мӕ дам, уый та мӕ зӕгъын, ешар. Ома раст, раст. Мӕ мын афтӕ куыддӕр мӕ бамбӕрста, мӕ ацыди, мӕ зон, куыд зон бамбӕрстон. Фӕлӕ уый мын афтӕ куы бацамонай, уӕд ӕй ӕнӕ елды-мӕлдыйы дӕр бамбарӕн ис раст. Уӕд ӕй зӕгъӕм раст. Нӕ, англисагау дӕм исчи куы сдзура, уӕд ын афтӕ Дӕхимӕ зӕгъ, фарс фӕкӕ. Цӕй ма та мӕнӕ ибон дедмӕ кастӕн, ӕмӕ цы диссаг уӕддӕр нӕ цард. Наушниктӕ федтат, мӕнӕ дӕ бӕсты переводчик кӕны тӕлмац. Ахӕм наушниктӕ. Ой, цы диссаджы дзаума у, уже ӕвзаг ахуыр кӕнын дӕр нал хъӕуы. Мӕнӕ йӕ искӕдӕм ацыдтӕ, уыцы наушник дӕуыл скодта, иннӕ та скодта иннӕ наушник. Мӕнӕ афтӕ сразу дӕр тӕлмац кӕны адӕймагимӕ, дзурыс мӕ йӕм барыс. Уый диссаг нӕу. Уый диссаг у, фӕлӕ афтӕмӕй, ӕвӕццӕгӕн, нӕ ахуырад лӕмӕгъдӕр кӕны, тырнындзинад нӕм нӕ уыдзӕнис, уыцы хъусдарӕн бакӕ ӕмӕ ма дӕ ахуыр кӕн та цӕмӕ. Нӕ ма дӕ ахуыр кӕны дӕ чи уромы? Ахуыр кӕн, фӕлӕ ома мӕнӕ ӕвиппайды искӕдӕм ацыдтӕ ӕмӕ дӕ бахъуыди зӕгъгӕ. Уыдоны взагыл. Диссаг дзаума, ой, тынг дзӕбӕх у. Ӕмӕ йын ды та дзурыс дӕхи взагӕй ӕмӕ дӕ уый ӕмбар ахӕм хъустӕй куы ауад, нӕ? Тӕлмац кӕны ӕмӕ нӕ уый дӕр куыд ӕмбары. Цыдӕр ныхъхъуыды кодта, бамбӕрста. Нӕ фӕлӕ иу цыдӕр ма нӕ фӕцӕйрох кодта. Татарстаны кой нӕ кӕнӕм ӕмӕ Татарстаны стырдӕр культурон цаутӕ вӕййынц Федор Шаляпины номыл ӕппӕтдунеон фестиваль, кӕнӕ та Нуриевы номыл классикон балеты фестиваль, нырыккон музыкӕйы фестиваль Европа-Азия ӕмӕ Рашид Вагаповы номыл национ зарӕджы фестиваль. Уӕдӕ дзы пысылмон кинойы фестиваль дӕр арӕх саразынц. Так, адӕм, уӕд сокровище Казани или Сабантуй? Взарут. Аразгӕ цӕй кой кӕныс уымӕй? Юра, ома мӕнӕ цӕмӕй дзы хъазӕм, уый дӕ фӕрсын. Адон мӕнӕ настольный хъӕзтӕ чи сты, уый кой, уый кой кӕнын. Бакӕс-ма. Цӕугӕ дӕр никуы фӕкодтон. Сабантуй. Цӕй ма сывзарут. Мӕдӕ кӕд ницы барут сымах, давай Сабантуйӕ хъазӕм. Ну, мах так цыма ӕз уыцы Карточкӕтӕ? Цы хъӕуы кӕнын, ха? Так, мӕнӕ эдек хъазыдыстут на мегаполисы, мӕнӕ ахӕм цыдӕр хъӕстӕг зонут, Йӕ на? ном ын фехъуыстам. Мегаполис нӕ уыди. Ода цы уыди? Мах тыччытӕй зонӕм хъазын. Ну, уый дӕр хорз хъазт у, фӕлӕ мӕнӕ хай та у казанский хъазт. Стӕй хъултӕй, ну? Был-тыр. Вообще, зоны тӕтӕры сӕйраг бӕрӕгбӕттӕ сты Сабантуй ӕмӕ гутоны бӕрӕгбон. Бӕрӕг сӕ кодтой уалдзӕгон куыстыты агъоммӕ. Зӕхкусджытӕ сӕхи нытнадтой абанайы, цӕмӕй быдырмӕ сыгъдӕгӕй рацӕуой. Уӕдӕ хуымы-иу ӕйчытӕ аппӕрстой, цӕмӕй хоры нӕмгуытӕ дӕр айкау ставд уой. Зардысты, бӕхты дугътӕ-иу сарӕзтой, ерыс-иу кодтой ӕмӕ афтӕ дарддӕр. О, уӕлахиздзаутӕн-иу лӕвӕрттӕ скодтой, чызджытӕн-иу сын бахуыдтой рӕсугъд дзаумӕттӕ, абон дӕр ма сӕ ӕгъдӕуттӕй бирӕ цыдӕртӕ бахъахъхъӕдтой. Фӕхъӕздыгдӕр ма сӕ кодтой концерттӕ ӕмӕ армукъатӕй ӕрмӕст абон фӕбӕрӕг кӕнынц быдырон куыстытӕн сӕ кӕрон, сӕ райдайӕн нӕ, фӕлӕ. Хъусут ма, чызджытӕ, уӕвгӕ тӕтӕйрӕгты ӕхсӕнады сӕ рагон хъӕзтытӕй зонынц хъазын ӕви сӕ уымӕ не вдӕлы? Цы уый зонут? Нӕ уацхӕссӕг сӕ бабӕрӕг кодта ӕмӕ ма йын йе рмӕгмӕ бакӕсӕм. Бакӕсӕм, ха. Фӕлӕ-ма. Ирыстоны цы бирӕ адӕмыхӕттытӕ цӕрынц, уыдонӕй иутӕ сты тӕтӕйрӕгтӕ. Иузӕрдион сты, цы ран цӕрынц, ууыл. Хъахъхъӕнынц сӕхи культурӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ дӕр. Дзӕуджыхъӕуы сын ис дыууӕ ӕхсӕнады. Сӕ иуы фылдӕр ис хистӕр кары адӕм, дыккаджы та фӕсивӕд. Сӕхи хуызӕн ӕрыгон у, кусы ӕрмӕст дыууӕ азы. Фӕлӕ сын цыбыр рӕстӕгмӕ бирӕ бантыст. Дыууӕ ӕхсӕнады уӕнгтӕ иу бинонты хуызӕн сты. Кӕдфӕнды дӕр ӕрбалӕууынц кӕрӕдзи фарсмӕ исты мадзӕлттӕ аразыны рӕстӕг. Суанг ма сывӕллӕтты дӕр бафтауынц алыхуызӕн ерыстыл, цӕмӕй ӕнкъард ма кӕной. Ирыстоны цӕрӕг тӕтӕйрӕгтӕ зӕрдиагӕй фӕархайынц нӕ республикӕйы цы егъау фестиваль Алтын Майдан фӕцӕуы, уым. Равдисынц дзы сӕ адӕмыхатты культурӕ ӕмӕ дунеӕмбарынад. Абон тӕтӕйрӕгтӕн конд ӕрцыд диссаджы мадзал «Уроки дружбы», зӕгъгӕ. Ахӕм уроктӕ нӕм арӕх фӕцӕуынц. Тынг ӕхсызгон уыд, тӕтӕйрӕгты культурӕйы тыххӕй дзы кӕй радзырдтам, уый. Кӕд ӕмӕ нӕ райгуырӕн зӕххӕй дард стӕм, уӕддӕр фӕархайӕм нӕ культурӕ парахат кӕныныл. Ӕмӕ ууыл кусынц не хсӕнадтӕ дӕр. Чтобы уверенно на двух ногах. Тӕтӕйраг адӕмыхаттӕн зынаргъ у сӕ истори. Зонын ӕй кӕнынц сӕ кӕстӕртӕн дӕр. Хистӕртӕн лӕггад кӕнын ӕмӕ адӕмуарзаг уӕвын. Ахӕм у сӕ удыхъӕды цӕджындзтӕй иу. Архайынц, зӕгъӕм, сӕ национ дарӕс бахъахъхъӕныныл дӕр. Про костюмы нашего народа можно... Дарӕсы тыххӕй тынг бирӕ дзурӕн ис. Алы рӕстӕджы дӕр тӕтӕйрӕгтӕ уарзтой исты ирд ӕмӕ ӕрттиваг дзаумӕттӕ. Дзӕбӕх сӕм куы ӕркӕсӕм, уӕд ӕй базондзыстӕм, куыд конд сты, уый. Фылдӕр уӕд хуымӕтӕг дарӕс ӕхгӕд уӕллаг хаимӕ, фӕлӕ йыл ӕнӕмӕнг хъуамӕ уыдаид исты фӕлындӕн. Были богатые украшения. Тынг ахсджиаг у, фыдӕлтӕй нӕм цы гъдау ӕмӕ фӕтк баззад, уымӕн аргъ кӕнын. Ӕмӕ дын ӕцӕгӕлон зӕххыл уыцы фадат куы уа, уӕд уый адӕймаджы зӕрдӕ уӕлдай тынг балхӕны. Тӕтӕйрӕгтӕн Ирыстоны уымӕн адджын у. Бокоты Карина, Гаглойты Артур, Уалты Давид, сӕрмагондӕй программӕ «Саутӕ-буртӕ мыдхуызтӕ-йӕн». Цы бамбӕрстон, ис зонут? Мӕнӕй хорз нывгӕнӕг рауадӕй. Цы рауадӕй? Нывтӕ сты уӕд ӕз дӕр нывгӕнӕг. Мӕнӕ кӕсут ма мӕнӕ Люда мын ацы нывты кой кӕнын бакӕсут ма сӕм. Ома ӕз дӕр афтӕ дам зонын ныв кӕнын. Ну, сныв кӕнин, же афтӕ ирӕ мын цы хъӕуы мӕнӕ ныв кӕнын. Мӕнӕ зонут, мӕнӕ ма бакӕсут. Ай у Алина. Ардӕм Назар хъӕуы кӕсын дуаз марты. Цы кусыс, уый кус, ортӕ. Людо сармаза Алинӕйы. Ну та суй зонут чызджытӕ ӕмӕ Юра, тӕтӕр алы рӕтты кӕй цӕрынц нӕ, уымӕй уымӕн ис йӕхи историон аххосӕгтӕ. Уымӕн ӕмӕ йе зӕгъӕм, йӕ сӕйрагдӕртӕй иу чырыстон дин райсын кӕй не сразы сты, йе уыцы хъуыддаг. Ӕмӕ уый тыххӕй алы рӕттӕм ацыдысты. Еруссаутӕ бӕттынц ӕхсӕрдӕсӕм, ӕвддӕсӕм ӕнустимӕ. Фӕлӕ официалон ӕгъдауӕй тӕтӕр райстой пысылмон дин. Уӕвгӕ, нырыккон тӕтӕйрӕгты фыдӕлтӕ цӕугӕ цард кодтой, ӕндӕр знӕмтимӕ дӕр-иу сӕмхӕццӕ сты. Ӕмӕ сын уый тыххӕй иу этникон бындур нӕй. Диссаг та цы у, мӕнмӕ гӕсгӕ, раздӕр тӕтӕр пайда кодтой рунӕтӕй, арабаг нысантӕй. Фысгӕ дӕр вертикалон хуызы кодтой. Сӕ рагон фыссынад раст нудӕсӕм ӕнусмӕ фӕцард. Нырыккон тӕтӕйраг дамгъуат революцийы фӕстӕ фӕзынд. Алфавиты дамгъӕтӕ сты уырыссаг, фӕлӕ дзы ис ӕхсӕз сӕрмагонд нысаны дӕр ӕмӕ сӕ мӕ бон сдзурын нӕу, зын кӕй сты, уымӕ гӕсгӕ. Науи та уыдонмӕ дӕр бирӕ ис ӕрбайсгӕ дзырдтӕ. Цыфӕнды взаджы хуызӕн дӕр. Цыфӕнды взаджы хуызӕн дӕр. Стӕй ирон ӕвзаджы хуызӕн дӕр. Иронау ведра у ведра. Помидор, помидор. Вилка та вилка. Уыдонмӕ дӕр афтӕ куы нӕ кӕныс. Ой, вилка. Иронау ӕй куыд ис зӕгъӕн? Гимн. Гимн? Зоныс ӕй? Нӕй. Нӕй, ома. Ома бирӕ уыд, куыд. Ну, ма уӕд ирон дзырд фарн зӕгъӕт иннӕтӕ. Уӕдӕ кӕнӕ уӕздан. Так, сымах нӕ хъазт бамбӕрстон, нӕ айсонца? Фӕсифир ахъаздзыстӕм, Алинӕ, мӕнӕ зымӕды. Ӕз афтӕ бамбӕрстон, ницы йын бамбӕрстат, мӕ уый тыххӕй нӕ хъазут. Ой, нӕ интеллект ахӕм бӕрзонд нӕу. Ой, уӕд цӕй кой кодтам ӕрдӕбон? Мах дзырдтам дзырдты ӕрбайсгӕ дзырдты. Бафсӕсттӕ? Нӕма. Фестӕм дзырдты кой. Мӕнӕй цы дарддӕр кӕд айстау ныссӕй, цытхъезыз ма хӕрон. Йӕхӕдӕг йӕ гуыбын дзаг кӕны, мӕнӕн та дзы нӕ дӕтты. Дӕ дӕуӕн У та ма махӕн хъуыдис, мӕнӕ хорз. Дӕуӕн нӕ хъӕуы. Уӕдӕ сын сӕ кӕцыдӕр дзырдты кой ракодтам, ныр та сӕ уӕлӕдарӕсыл ӕрдзурӕм. Нӕ равдысты дыууӕ Алинӕйы ууыл фӕархайынц, цӕмӕй алы адӕмыхӕттыты национ уӕлӕдарӕс скӕной. Абон дӕр сты национ уӕлӕдарӕсы, куыд ӕй уынӕм, афтӕмӕй. Ермана Ладӕйыл та фылдӕр и нырыккон тӕтӕйраг уӕлӕдарӕс. Цӕхӕртӕ калынц чызджытӕ. Сӕ сылгоймӕгтӕ, тӕтӕйрӕгтӕн сӕхӕдӕг хуыйын ӕмӕ быйын зыдтой. Алы кусӕг лӕг дӕр та зыдта царм бастигъын ӕмӕ дзы хӕдзары дзаумӕттӕ скӕнын. Уӕвгӕ сӕ нӕлгоймӕгтӕ цармы куыст кӕнынмӕ хорз арӕхсынц. Нудӕсӕм дыууынӕм ӕнусы хъуыстгонд уыдысты сӕ нывӕфтыд дзабыртӕй. Зыдтой хъӕды, ӕфсӕйнаг ӕмӕ дуры куыст кӕнын дӕр. Люда, нӕлгоймӕгтӕ та дардтой даргъ хӕдӕттӕ ӕмӕ уӕрӕх хӕлӕфтӕ. Зымӕджы та бешмет кӕнӕ чабулы тун бынӕттон кӕрц. Хӕдзары тӕтӕйраг нӕлгоймаг йӕ сӕрыл ныккӕны хъулон тюбетейкӕ, уынджы та бурек кӕнӕ чалма. Уарзынц къухдарӕнтӕ дӕр, сӕ роныл та сын арӕх фенӕн вӕййы аивгӕнӕнтӕ. Уӕдӕ сылгоймӕгтӕн та сӕ уӕлӕдарӕсы сӕйрагдӕр хай у туникӕ. Саивӕй кӕнынц лентытӕй ӕмӕ тӕлынтӕй, кӕд уӕлӕдарӕсы хӕлаф ис, уӕд ыл хӕххытӕ нӕ уыдзӕн, фӕлӕ иухуызон хъуымацӕй хуыд. Тюбетейкӕты бӕсты та чызджытӕ дарынц калфак, цоколаимӕ. Цокола. Моймӕдзыд сылгоймаг йӕ дзыккутӕ нал февдисы, уымӕн дӕр сӕрмагонд худ ис, фӕлӕ сымахыл никӕуыл уынын ахӕм худ. Фӕлӕуут ма, мӕнӕ ӕз мӕнӕ Алинӕ растгонд нӕу, мӕнӕ йе цыдӕр. Ӕмӕ, ӕмӕ, схӕц ма йыл. Ӕмӕ нӕ афтӕ рӕсугъд кӕна. Ӕмӕ мӕнӕ уымӕй дӕр хорз фидауы куысмӕ. Фӕлӕ. Ӕрвӕрӕй. Алинӕ, раст цыма чындзы цӕуы, афтӕ. Фӕлӕ нал мын уайы. Иу хатт ма давай. Забахаяка. Алина батхшма. Давай. Мама гӕсгӕ та индиаг хуызӕн. Амар, вырма! Бакша, бакша. Харе Кришна, Харе Кришна. Кӕд ты афтӕ нӕ кӕна? Фӕлӕ, фӕлӕ, раст искуы нал мын уайы. Бинди сухмады. Ой. Все? Федта? Ӕрдзӕбӕхтӕ. Алина Ома, цыма сыстадтӕн, цытхӕй мӕхи равдисын. Цыма Алинӕйы тыхсын уый хуызӕн, фӕлӕ мын мӕ дарӕс зӕгъын равдисон. Тынг сты чызджытӕ. Ой. Ага. Ага, ӕрбад, ӕрбад, ӕрбад. Амбылдтат, амбылдтат. Ладӕ хӕдӕг та ды Кул Шарифы хуызӕн у. Къул Шариф. Къул нӕ фӕлӕ кул. Ома мӕнӕн дӕр сӕ дарӕс цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ, уый тыххӕй мӕ дзы мӕнӕ федтай сыгъзӕрин. Алина уарзы сыгъзӕрин. Ахӕм теттӕ бирӕ уарзын. Мӕнӕ ды славяйнаг мифологийы жар птица, зӕгъгӕ. Точно, жар птица дӕн. Мамӕ гӕсгӕ адон фылдӕр кафыны фылдӕр. Мӕ сын сӕ кафт зоныс? Нӕ зоныс. Федтон дӕр дӕ бон. Цытӕ зоныс, уый. Малино. Зарын дӕр нӕ зоныс, бындӕр ницы зоныс. Къофи мын зонын. Стӕй дзы къафеттӕ хӕрын. Уый дӕр кӕуылты. Уый дӕр фехъуыстон. Ӕз бирӕ цыдӕртӕ зонын, уый дӕр ма зонын, ӕмӕ сты уазӕгуарзон фысымтӕ равӕрынц сӕ фынг дастархан ӕмӕ йӕ хуыздӕр хӕринӕгтӕй байдзаг кӕнынц. Сӕ цай та зындгонд пиалыты ныккӕнынц. Фӕлӕ иугӕр ныууазал, уӕд пиалы ивд ӕрцӕудзӕн. Цаймӕ уарзынц чак-чах, хус дыргътӕ, мыд ӕмӕ тӕтӕйраг гуылтӕ ӕрӕвӕрынц. Афтӕ, нудӕсӕм ӕнусӕй ӕнӕцайӕ иу бӕрӕгбон, иу чындзӕхсӕв дӕр нӕ ацӕудзӕн. Ой, уӕд ӕз та цы зонын, зоныс, уӕдӕ чындз та йӕ ног бинонтӕн хъуамӕ скӕна чысыл хъӕбынтӕ кийау. Кӕд ӕмӕ йӕ хъӕбын къухдарӕны уылты аласӕн ис, уӕд чындз нымад у, мӕнӕ куыд ӕй схонон, къухарӕхстджын. Бамбӕрстай? Нӕхӕм гыццылтӕ. Уыцы къухдарӕн кӕцы ӕнгуылдзыл даргӕ вӕййы? Фыццаг се ппӕтӕй дынджыр Мӕм афтӕ кӕсы. Абулек скрадугар профи уыдзӕни. Мӕнӕн ӕй раст зӕгъгӕ, уый цӕстыл аймӕ, уый къухдарӕны уылты хъуамӕ. Ӕвӕццӕгӕн, иу скӕны гыццыл мур, иннӕтӕ та куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ой, заргӕ дӕр ничи ракӕны. Уый хингыл цыдӕр хъуамӕ лыстӕг Тик-тик-тик-тик. Алина, ды дӕ гыццыл ӕнгуылдзтимӕ афтӕ кӕнис, мӕнӕн нӕ рауайд, фӕлӕ. Дӕу срайдзӕр райсиккой, зӕгъиккой, ай къухджын у. Сӕ иу дӕр сӕ ницы скӕнид, скӕниккам махӕн ныхтӕ истӕм. Мадон ныхтӕ архайдкой. Ныхтӕ куыддӕр фениккой, афтӕ да, не, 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 не. Не подходишь. Не, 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 адонӕй ницы рауайдзӕн. Ер мӕм иу фарст сывзӕрди чызджытӕ ӕмӕ Юра. Уазӕгуарзондзинады кой кӕнӕм ӕмӕ цымӕ уӕд ӕмбисонд Незваный гость хуже татарина. Чи ӕрхъуыды кодта? Тӕтӕйраг ном Люда, мӕ нӕ зоныс, уымӕн дам, уымӕн дам уый фӕстӕ йӕ дыккаг хай анекдоты хуыз ӕрхъуыды кодтой. Мӕнӕ дам, ома тӕтӕйрӕгтӕ хӕрам кодтой уыцы ныхасмӕ. Незваный гость хуже татарина, зӕгъгӕ, ӕмӕ чидӕр зондджын разынди. Ӕмӕ, дам, кӕрон ӕрхъуыды кодта. Ӕмӕ, дам, ӕй нырӕй фӕстӕмӕ та афтӕ дзурдзыстӕм. Незваный гость лучше татарин. Фӕлӕ цӕимӕ баст у, уымӕ гӕсгӕ мӕ мӕнӕ тӕтӕр куы рбабырстой ӕмӕ адӕмӕн бирӕ знаггад куы рхастой, ӕвӕццӕгӕн, уӕдӕй фӕстӕмӕ ацыди уыцы хъуыддаг. Уыцы ныхас. Ӕндӕр ныртӕккӕ куы уаид, уӕд цӕгӕйдӕр ӕфхӕрӕн ныхас уаид абоны дуджы. Уый Люда раст у. Может, дӕр зӕгъин, незваный гость хуже Алины. Афтӕмӕй та йӕ царды нын Алинӕйы Ма даже сраст кӕни, незваный гость лучше Алины. Дарддӕр уын ныхас акӕнӕм нӕ иугӕр Дастарханы кой скодтам, уӕд нӕ уый сӕм алыхуызон гуылтӕ кӕныны хъуыддаг тынг кадджын у. Йӕ зӕгъӕм, ӕппӕтӕй зындгонддӕр ӕртӕтигъон эчпочмак, афтӕ сӕм хуыйны, йӕ гаха дзидза, картофмӕ хъӕдындзӕй конд вӕййы. Ис ма сӕм тымбыл вакбелис, дзидзамӕ къурупатимӕ, кӕсагимӕ фых, цыппӕрдигъон гуыл та сӕм хуыйны дуртпочмак. Бахъуыды сӕ кодтой. Дуртпочмак. Молодец. Чысыл раздӕр, чысыл раздӕр Алинӕ кой скодта, фӕлӕ уӕддӕр адджинӕгты зындгонддӕр та сӕм у чак-чак. Мыдимӕ йӕ кӕнынц. Сӕхӕдӕг дӕр ын тынг стыр кад кӕнынц. Ха, йӕ кой скодтон мӕ та йӕ аскъӕфтой. Алы бон дӕр ӕй сӕ бон у хӕрын. Чындзӕхсӕвты та уӕвгӕ дӕр вӕййы фынгӕн йӕ фидауц. Ӕргон бинонтӕ дзы цас фылдӕр бахӕрой, уыйас, зӕгъынц, уыдзысты амондджындӕр. Ӕмӕ кӕрӕдзиуыл ӕмхӕстдӕр, нӕ? Гъо, Ӕвӕццӕгӕн, ис ахӕм нысан. Алинӕ дӕр хӕрынмӕ фӕци. Мӕ барӕй уадзут, ӕз афтӕ хӕрдзынӕн ӕмӕ хӕрдзынӕн, мӕ амондджын уыдзынӕн. Ракӕс-ма. Раст цыма мӕнӕ адон ӕрбахастам дӕуӕйттӕм ӕндӕр никӕмӕн. Ой-ма. Тынг дзӕбӕх сты, мӕнӕн хорз фидауынц. Мӕ цай... Эфир куы фӕуа, уӕд бавналдзынӕ, фӕлӕ ма иу гыццыл. Цай дӕр мӕм ис, къофи дӕр мӕм ис. Дӕхӕдӕг дӕхиуыл куы нӕ батыхсай, уӕд ничи, Алинӕ, бамбӕрстай? Алинӕ, эфиры фӕстӕ мӕм иу мур дӕр нал ӕрхаудзӕн. Ӕз цӕмӕй тӕрсын, уый зоныс? Нӕ зоныс. Зоныс, мӕнӕ цӕмӕ тыхау куы фӕдӕле кӕнай, уӕд. Бамбӕрстай? Ӕз дӕу зонын. Уый тӕтӕйраг ӕгъдау у. Уазӕг уарзондзинад кӕй фӕхонынц, уый. Ӕмӕ хӕринагӕн нӕ дзургӕ нӕ вӕййы, не мбӕлы. Алинӕ ӕмӕ ды гъер уыцы хъуыддӕгтӕн цы мбарыс, цы гъдӕуттӕн ма афтӕ дарддӕр. Иу ма дзы уӕддӕр радзур, ӕвиппайда, ну-ка. Ой, раст цыма ды тӕтӕйрӕгтимӕ схъомыл дӕ, уый хуызӕн. Юра, дӕхи хъахъхъӕ. Массу Алина махӕн бирӕ хуызӕн ӕгъдӕуттӕ ис, раст зӕгъгӕйӕ. Зӕгъӕм, хӕдзары хистӕр у нӕлгоймаг у. Хорз. Иумӕйаг нӕу дӕумӕ гӕсгӕ. Стӕй ма уый дӕр зӕгъдзынӕн, цалынмӕ фынгыл не рбада нӕлгоймаг, уӕдмӕ нӕ райдайынц хӕрын ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Чызджытӕ, фӕлӕуут-ма, фӕлӕуут-ма. Кӕд иу хъуыддаджы кой кӕнын райдыдтат, уӕд ма ӕнӕзӕгъгӕ нӕй уымӕн дӕр ӕмӕ ӕнӕстӕ ис. Ӕмӕ зӕй телевизормӕ кӕстӕн радзурдзынӕн. Ис ахӕм тӕтӕйрӕгтӕм ӕмӕ хуыйны ном ӕвӕрыны ӕгъдау. Ӕнӕмӕнг дзы хъуамӕ молло дӕр уа. Хуыцаумӕ куы бакувы, уӕд ноггуырдыл сӕвӕры йӕ ныййарджытӕн цы ном равзӕрстой, уый. Бирӕ ахӕм ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ сыл цалынмӕ хъуыды кӕнут, уӕдмӕ та уал музыкалон номыр. Бөдрә таллар таң җиленнән Тирбәлә талгын гына. Бер сандугач өзелеп-өзелеп Моңнарын агылдыра. Ул гүзәл кош безгә ниләр әйтергә тели икән? Әллә монда килгәннәрнең хисләрен сөйли микән? Ул гүзәл кош безгә ниләр әйтергә тели икән? Әллә монда килгәннәрнең серләрен сөйли микән? Бөдрә таллар, зифа таллар, Ефәктән киенгәннәр. Ләкин кайгы баскан кебек, Инешкә иелгәннәр. Иелмәгез һәр таң килеп, Сандугач сезгә кунсын. Мәңге, мәңге мәхәббәтнең серләрен сөйләп торсын. Мәңге, мәңге мәхәббәтнең серләрен сөйләп торсын. Так, иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар, фондз, ӕхсӕз. Куыс Алинӕ. Ӕхсӕз, авд. Римайӕ Мӕнӕ ай цыма цыдӕр уыди, фӕлӕ... Римайӕ зонын цы у, фӕлӕ ма бауадз мамӕ. Махмӕ ахӕмтӕ советон рӕстӕджы мӕнӕ стенкӕтӕ куы уыдис, уӕд сыл-иу ӕвгтӕ сӕвӕрдтам ӕмӕ сыл-иу кӕнӕ дӕллаг хуынкъыл сӕвӕр, кӕнӕ уӕллаг, ӕмӕ йын-иу афтӕмӕй йӕ бӕрц кодтай. Мӕнӕ йӕ зон, цы дӕм ис. Да йӕ зонут ай цы у. Ӕз уын ӕй радзурдзынӕн. Ай у тӕтӕйраг национ инструмент. Тӕтӕйраг национ инструмент ахӕм нӕ вӕййы. Ай мӕнӕ ома почти уый хуызӕн зӕгъгӕ. О, бынтон ахӕм нӕ вӕййы, Алинӕ, фӕлӕ ахӕм инструмент ис тӕтӕйрӕгтӕм гом флейтӕ кодтой уӕ зайӕгойтӕй, бамбӕрстай? Ома кӕд, ома кӕд инструментты кой кӕнын райдыдтам, уӕд ма сӕм ис ӕндӕртӕ дӕр. Зӕгъӕм, сорнай, думбыра, кӕнӕ кубыз, деф. Ома мӕнӕ зын кӕсын нӕ, фӕлӕ Алинӕ дӕр бахаста Ерекд схонын ӕй курай курай нӕ, фӕлӕ ӕнӕуи хины курай. Фӕлӕ дзы цӕгъдын дӕр нӕ зоныс, мӕ дзы фыццаг уал афӕлварын хъӕуы, мӕнӕ ямӕ куыд цӕгъдгӕ уый. Ӕви дын дӕ улӕфт фаг нӕ кӕны ӕмӕ дзы уый тыххӕй нӕ цӕгъдыс. Ам фу кӕнын хъӕуы. Фу кӕнын хъӕуы? Фу кӕнын. Нӕ уый та ӕз бӕгуыдӕр бахӕлӕг кӕнын ер музыкалон инструменттыл цӕгъдын чи зоны йодоммӕ. Зӕгъӕм, Темырат Таймуразмӕ, нӕ? Ну, бирӕ сты ӕрмӕст Таймураз. Ницӕуыл. Кӕддӕр фӕндырыл хъавыдтӕн, фӕндырӕй цӕгъдынмӕ мын нӕ рауад. Уӕдӕ ды та? Хъавыдтӕ, нӕ? Ахуыр дӕр кодтай? Ӕз? Ӕз дӕр. Ома музыкалон скъолайы нӕ? Ома бафӕлвӕрдтай искуы? О, фӕлвӕрдтон цъайдон-иу цагътон. Уый дӕр уже считай, что цӕгъдыс. Ӕз хъавыдтӕн, ӕз дӕр хъавыдтӕн, растдӕр зӕгъгӕйӕ та мӕ фыды тынг фӕндыдис, цӕмӕй музыкалон инструментыл цӕгъдон, уымӕй фылдӕр та, уымӕй тынгдӕр та фӕндыдис, цӕмӕй суон актрисӕ. Суанг ма нын-иу дзырдтон ма йӕ Бекмырзты Ӕхсарбеджы нӕхимӕ дӕр бакодта, цӕмӕй мемӕ ныхӕстӕ кӕна, сахуыр мӕ кӕна. Ӕркуадздаин уыцы рӕстӕджы уыцы фӕндагыл, уӕд абон уыдаин Габуты Жаннӕйы ӕмрӕнхъ, ома афтӕ фӕрӕдыдтӕн хатыр, уый ӕмрӕнхъмӕ зын уыдаид схизын, фӕлӕ уый фӕлтӕримӕ уымӕ зӕгъынмӕ хъавыдтӕн, уыцы рӕстӕджыты уыдис уый. Ӕви ма къухмӕрзӕн? Фӕндырыл цӕгъдын ахуыр кодтон, фӕлӕ ма ме фсымӕр нӕ уагъта фатер, дам, гыццыл у, ӕгӕр гыццыл мӕ, дам, мын мӕ нервытыл цӕгъдыс. Цавӕр музыкалон инструментыл цӕгъдыс? Нӕ цӕгъдын иууылдӕр. Мадер цавӕр фӕндис ахуыр кӕнын? Ирон фӕндырыл. Цавӕр музыкалон инструментыл цӕгъдыс, кӕд дӕ фӕндид цӕгъдын? Фортепиано, флейта, валтурна. Уыдоныл цӕгъдыс? О. Цавӕр музыкалон инструментыл цӕгъдыс? Еунӕгбӕл дӕр нӕ. Мадейр цавӕрыл фӕндид? Ӕвӕджи мӕ рӕстӕг уже фӕцӕй ахур кӕнунмӕ. Ме зӕгъӕм, цавӕр уыдаид, рӕстӕг дын куы уыдаид, уӕд? Фӕндур. Кӕддӕр цыдтӕн ӕз фӕндырмӕ ӕмӕ фортепианомӕ, фӕлӕ иу-дыууӕ азы мӕ бон сси. Уый фӕстӕ ацыдтӕн спортмӕ. Нӕ хъазын ирон музыкалон инструментты. Мӕ дӕ нӕ фӕндид сахуыр кӕнын? Ирон музыкалон фортепиано о. Нӕ цӕгъдын, фӕлӕ мӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуид ирон куыд у фӕндыро. Цавӕр музыкалон инструментыл цӕгъдыс кӕнӕ дӕ фӕндид цӕгъдын? Ницӕмӕй цӕгъдын. Гыццылӕй мӕ фӕндыдис ирон фӕндырыл цӕгъдын, мӕ мын нӕ рауади. Мӕ хо цагъта, мӕнӕн, мӕнӕн нӕ рауади. Нӕ уый ма йӕ рахъуыды кӕнут, хӕдзармӕ рбацыдтӕ, музыкалон инструмент райстай ӕмӕ дӕ кӕд фӕнды, уӕд дӕ зӕрдӕйы дзӕбӕхӕн дӕ зӕрдӕйы монцтӕ суагътай. Алы нкъарӕнтӕ дӕр. Растдӕр зӕгъгӕ, чызджытӕ. Цы нкъарӕнтӕ дӕм ахӕм Растдӕр зӕгъгӕ, чызджытӕ Ирыстонмӕ разы дӕн ӕмӕ фӕндыр фылдӕр нӕлгоймаг инструмент кӕй тыххӕй мӕ хъару хъӕуы, айвазынӕй хъӕуы. Фӕлӕ фортепианойыл та чызг сбадтис. О, хъаруйыл хъӕуы, Юра, уый афтӕ нӕм кӕсы, мын афтӕ цӕгъдыс, фӕлӕ уӕддӕр дзы хъӕуы тых. Мӕ тыххӕй дӕ къухтӕ хъуамӕ тыхджын уый мӕ цӕстыхджын кӕ. Мӕн фӕнды, сылгоймаг дӕн. Алцӕмӕн дӕр куы дӕ фӕндид, уӕд Ӕз та балалайкӕмӕ-иу бавнӕлдтон ӕмӕ мӕнӕ Людӕ цъайдон куыд цагъта, ӕз дӕр цыдӕр афтӕ иу цалдӕр хъинцы, иу цалдӕр. Зенкъла, зенкъла, ӕндӕр уымӕй дарддӕр. Ӕрдӕм афонмӕ кӕд реуазты Алан кӕсы Елхотӕй, уӕд афонмӕ зӕгъы, фӕцӕуон телеуыннадмӕ балалайкӕ Юрӕйы ахуыр кӕнынмӕ. Мӕнӕн дӕр мӕ бабу дзӕбӕх цагъта балалайкӕй. Раздӕр иууылдӕр балалайкӕй цагътой. Мӕ мад дӕр цагъта. Уымӕн дӕр зӕгъын, махӕн нӕ бабутӕ дзӕбӕх цагътой бирӕтӕн, нӕ? Фӕлӕ мӕ фӕндырӕй цагътой мӕ сын искӕмӕн дынджыр мускулты федтай, Лада тынг тӕрсы. Ракӕсут ма, ӕз дӕр кӕддӕр фӕндырӕй цагътон, ӕмӕ ахӕмтӕ, ахӕмтӕ. Уымӕй нӕ зӕгъын, мускултӕ нӕ зӕгъын, фӕлӕ Уӕдӕ цӕмӕй тӕрсыс, куы фӕтарстдӕр Нӕлгоймаджы инструмент у, цӕмӕ гӕсгӕ, уӕддӕр дзы хъӕуы тых. Лада фӕндырмӕ кӕсы тренажеры цӕст. Гыццыл базила, зӕгъгӕ, уӕд фӕндыр афтӕ. Кӕд афтӕ цӕгъдынмӕ хъавы, уӕд Ӕнӕуи та дзы уарзтон уӕздан цӕгъдтытӕ кӕнын, мӕнӕ лирикон одон. Уӕдӕ дын ницы разадаид, Лада Ӕцӕгӕн уый тыххӕй мӕ нӕ фӕндыдис тагъд-тагъд. Хорз ма флейтӕ нахуыр кодтай, уӕдӕ. Алина фортепиано. Флейтӕ кой ма инструменты тыххӕй гыццылӕй нӕ сыхӕгтимӕ гыццыл конфликтгонд рауадис мӕ ой кой кӕнын уӕвгӕ дӕр нӕ фӕнды. Дӕхи хӕдзар дӕ фӕндырӕй цӕгъдын нӕ уагътой, хъыгдарыс, зӕгъгӕ, мӕ кӕйдӕр хӕдзары флейтӕ Мӕхи флейтӕ уыдис мӕ раст ӕмӕ цагъд нал хъуыды кӕнын, скъоламӕ дӕр нӕ цыдтӕн, уый цал азы цыдаид. Мӕм нӕ сыхӕгты чызджытӕ хъазгӕйӕ райстой. Мӕ кӕрӕдзимӕ раппар-баппар кӕн, сыста куыдтон, ома мӕ флейтӕ мӕм нӕ сӕттут. Мӕн нӕ гыццыл къӕбла ратахтис. Чызг ахауд мӕ гуырмӕ, къӕбла сгӕпп. Ой, ой, сыл нӕм дӕр ахӕм конфликтгонд рауадис. Чи зоны. Цыдӕр итальянский сериал Ӕмӕ ахӕм тарст фӕкодтон, мӕ нӕхимӕ ӕд куыдз стахтӕн, мӕ сынтӕджы бын бабырдтӕн, мӕ нана мӕ мады мадмӕ дзурынмӕ уыдтӕн. Мӕ нана, уыдон нӕм зӕгъын куы ссӕуой, уӕд зӕгъын афтӕ зӕгъ, ам не сты, мӕхӕдӕг куыдзы дзыхыл хӕцын ма зӕгъын срай. Ӕмӕ мозг диссӕгтӕ Айсӕмӕ. Ды та худ цӕмӕ раластай, ды бамбӕрстон. Иу гыццыл Ӕз нӕ быхсын. Федта канд ӕз нӕ быхсын, Алина дӕлӕ цӕмӕнты нӕ быхсы. Куысма уыд. Ахӕмтыл акӕнон. Алина ма афтӕмӕй нын чындзы куы ацуа. Фенӕм Алинайыл дӕр. Ой, фӕндин дӕр ма уый тыххӕй афарста, ӕндӕр мыл ну тыхсы хӕмӕ кӕй. Фидауыдыл. О, мын ыл дзӕбӕх у, дӕу хуыздӕр фидау. Гыццылӕй мын афтӕ скӕл, Мӕнӕ цыма королева дӕ. Иу иу уырыссаг аргъуан. Йӕ ныхыл нӕ дӕлдӕр скӕ йӕ дзыккутӕ. Куыд куыд ӕмӕ богоматерь. Уырыссаг. Афтӕ? Уырыссаг аргъӕуттӕй кинонывтӕ ист кӕуыл ӕрцыди, ахӕмтӕй. О, княгиня Василиса Ой, цы дзӕбӕхтӕ, Али, Василиса. Точно. Мӕнмӕ цымыдисаг кӕсӕгӕй дӕр нӕ Иралда дзаумайы дӕр йӕ истори ирадон цӕмӕ хъӕуын, цӕмӕй цы цӕстцыдӕй, цӕмӕй цӕстцыдӕй хъахъхъӕна сылгоймаджы. Мӕн ӕрдӕбон куы дзырдтам, сылгоймаг-иу чындзы кӕцыдис, уӕд ыл йӕ сӕры бамбӕхсын хъуыди дзӕккутӕ. Ома, Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ та уый кӕд ӕндӕр нысан ис. Ой, уӕдӕ мӕ зӕрдӕмӕ цы тынг цӕуы дзӕбӕх ми ӕркодтай, цы хорз ми раластай. Мама нам дӕр ӕз мӕхӕдӕг раластаин, уже дӕм мӕсты кодтон. Йӕхи скодта мӕныл та наа. Цы? Мӕныл дӕр хорз фидыдта. Алцыдӕр рӕсугъд вен. Уӕвгӕ амон йӕхи ппӕлнедтӕмӕ ницы уарзы ратут, афтӕ ппӕлдзӕн ӕмӕ ппӕлдзӕн ӕмӕ ппӕлдзӕн ӕмӕ дзурдзӕн ӕмӕ йӕхи кӕйттӕ кӕндзӕн ӕмӕ ӕндӕр ницы. Фӕлӕ ма цы нӕ зоны, афтӕ куыд фӕдзуры, уый зоныс? Иу дыууӕ куы вӕййы, уӕддӕр цы нӕ зоны, уый нӕ алцыдӕр зоны. Оцы истори дӕр зоны, иннӕ дӕр зоны, хай куыд даргӕ. Цы Ма ма мӕм внал, мӕлӕты. Мӕлӕты актриса ды та. Ныр мӕнӕ дипломтӕ чи райсы, уыдон дӕумӕ гӕсгӕ иууылдӕр ӕддӕ вӕййынц мӕнӕ диссаджы специалисттӕ. Практикӕ куы не скӕнай, уӕд специалисттӕ. Ды та цӕй практикӕ кӕныс, мӕнӕ мӕ разы бадгӕйӕ. Мӕлӕты мын. Алина, чи дӕ уый зоныс мӕнӕ ды? Афтӕ дӕм бадын, мӕ дӕм кӕсын, мӕ чи дӕ уый зоныс? Зӕгъын тӕккӕ зӕгъдзынӕн тӕтӕйрӕгтӕм ды уаис раст юха. Зоныс? Юха. Юха, циу дӕр ма куы базонин. Ӕз дын ӕй зӕгъдзынӕн, уый та, Алина, тӕтӕ, тӕтӕ, мӕ дзыхы ныхас нал бады, уый тыххӕй мӕ дӕм мӕсты кӕнын. Уый та тӕтӕйрӕгты уырнынадмӕ гӕсгӕ у калм, калм. Фӕлӕ ма цы сдзур, дарддӕр зӕгъон. Иу миназмӕ куы фӕцӕра, уӕд дзы, зӕгъынц, рауайы тынг рӕсугъд, фӕлӕ мӕнгард чызг. Рӕсугъды тыххӕй ницы зӕгъдзынӕ, мӕнгард ис, мӕнгард ис, рӕсугъд. Фӕлӕ ма мӕ дӕм калм цӕмӕй ӕвзӕр фӕкасти? Нӕ йӕ бамбӕрстон. Татарстаны ма йӕ хонынц Зилант дӕр у стыр зонды нысан ӕмӕ Татарстаны сӕйраг горӕт Хъазаны символ. Йӕ ныв ын фенӕн ис горӕты герб ӕмӕ тырысайыл. Юра, мӕнӕгай, мӕнӕгай стыр зонд. О! Ныууадзут ма, ма мӕм худын кӕнут, зонд ма, Алинӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ мӕнӕ ай иу хатт нӕ, фӕлӕ цы уый зонут, нӕ кӕй ӕрхъуыды кӕндзӕн, албасти у. Чи албасти дӕ ды? Уый чи Уый у тӕтӕйраг кӕлӕнгӕнӕг ус. Раст дӕ хуызӕн у, худӕг дӕм кӕсы, фӕлӕ Фӕлӕ иминнӕ дӕр. Арӕх ӕй сныв кӕнынц фыдынд даргъ сӕрхъуынтимӕ. Сылгоймаджы хуызӕн вӕййы. Ӕртӕ цӕстымӕ даргъ дзӕмбытимӕ. Мӕнӕ ма йӕм бакӕсут. Ныртӕккӕ цыдӕр уыдзӕни. Чидӕр мӕсты кӕнын райдыдта. Юра. Алина! Алина нӕ, фӕлӕ мӕнӕ йед схуындис Бичура! Бичура! Татайраг мифологийӕ у чысыл сылгоймаг, мӕнӕ сырх хӕдоны фӕцӕры, дам, мӕнӕ пъадвалы, кӕннод мӕнӕ цары, мӕнӕ мӕнӕ раст дӕхи къопи. Чи нӕм кӕсы, нӕ, уый ӕвӕццӕгӕн зӕгъы, ӕмӕ адон кӕрӕдзи бахӕрын бирӕ нал фӕхъӕуы. Цы кӕнынц, зӕгъгӕ, фӕрсдзысты. Фӕлӕ уӕддӕр Татарстаны мифологи базыдтам, загъд ӕмӕ быцӕуы фӕрцы, чызджытӕ сымах фӕрцы. Уӕвгӕ адӕмыхӕттыты мифологи сӕ дунеӕмбарынадыл дзурӕг вӕййы. Нӕ уым афтӕ? Бӕгуыдӕр. Кӕсы. Нарты кадджытӕ сӕхӕдӕг мӕнӕ чиныджы хуызӕн куы сты. Царды чиныджы хуызӕн. Уымӕ мӕнӕ ӕз дӕр куы кастӕн мӕнӕ татайраг мифологи, уӕд мӕм афтӕ фӕкастис, мӕнӕ цы ранымадтам, уыдонӕй се ппӕтӕй фылдӕр мӕнӕ фидауынц Алинӕйыл. Мӕнӕ мӕнӕ махмӕ дӕр куы фӕзӕгъынц скъаппы хӕйрӕг. Мӕнӕ мӕ дӕу хуызӕн фӕкасти, мӕ уый равзӕрстон. Сӕм хорз фӕлгонцтӕ нӕй. Ис цӕуыннӕ? Алинӕ фидауынц, нӕ? Алинӕ раласта йӕ худтӕ. Кӕм бадыс, Алинӕ, ма бакӕ, кӕннод дӕ цы радзырдта, уыдон дыл сбаддзысты. Сӕгӕйдӕр, сӕгӕйдӕр. Уӕздан ӕвдис. Скъаппы хӕйрӕг куы уыдаин, уӕд ныртӕккӕ фӕгӕпп кодтаин. Мӕ афтӕ Фӕгӕпп ӕви рагӕпп? Ӕмӕ дын мӕ зӕгъын, цы хорзыл фидау, мӕ уый тыххӕй равзӕрстам. Скъаппытӕ ӕз тӕрсгӕ кӕнын тесни пространствоты. Скъаппытӕ мын ӕз фидаугой. Мӕнӕ мӕ дзабырты дӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуынц, Али. Мӕн дӕр ахӕм дзабыртӕ. Юра мӕ чызджытӕ, мӕнӕ Юра ӕрдӕбон загъта, ома Нарты кадджытӕ, дам, сӕхӕдӕг ома царды чиныг куы сты. Юра йӕхи чи кӕцы фӕлгонцыл абарид? Нарты кадджытӕй? Ну, мы зӕгъ кӕсты. Омӕ зӕгъ, дуалӕй зӕгъ. Ӕз? О. Нӕ зонын. Иу разӕронд уӕрхӕг. Афтӕ дӕр ӕй зыдтон, ныртӕккӕ Жанносы фарсӕй райхъуысдзӕнис дӕ ахӕм. Нӕ, Юра, становится цымыдис фарст. Мӕнӕ дзы мӕн фӕрсын дӕр нӕ хъӕуы, афтӕмӕй бӕрӕг у. Ӕз ӕй зӕгъдзынӕн, мӕн бафӕрсут, Алинӕ. Зӕгъай. Сырдон. Ахӕм у, хинӕйдзаг. Ӕнӕуи уый кой нӕ кодтон. Алинӕйы фылдӕр фидау, ӕвӕццӕгӕн, Дзерассӕ. Дзерассӕ, Алинӕ? Мӕхи бӕласмӕ хъуамӕ. Мӕхи зын дӕр нӕ хъӕуы. Алина, ныртӕккӕ дыл балсӕджы цалх кауадзон, уӕдта йӕ бынӕй ничиуал ракъахдзӕни, бамбӕрстай? Ала мӕ тӕрсын кӕмӕн диссаг. Цы цы кӕныс, цы мӕнӕ ды? Алина, мӕнмӕ гӕсгӕ ды хъуыддаг не мбарыс мӕ дӕ хыл къахыс. Алина афтӕ зӕгъынмӕ хъавы мӕ Сатана у. О, именно дӕр. Цы, мадам Сатана тынг зондджын сылгоймаг. Алина, ды дзы куы нӕ зӕгъай. Мӕнӕ бирӕ чингуытӕ чи нӕ бакаст, фӕлӕ цард чи банкъардта, уый дӕр зондджыныл нымад у. Кӕд мӕ бамбӕрстай, цӕй кой кӕнын, уый? Чызджытӕ, фӕлӕуут ма, Лада фарст радта, фӕлӕ дзуапп нӕма фехъуыстам. Фӕлӕ йын зӕгъын, цы дзуапп радтон, зӕгъӕм, мӕхинымӕр ууыл хъуыды кӕнын, уый нӕ зонын. Цӕгуын зӕгъын, ӕз Нарты кадджытӕй мӕхи никӕимӕ. Нарты кадджыты хъайтартӕй дӕхи кӕимӕ барис? Мӕ ном у Дзерассӕ. Уымӕн Дзерассӕйӕ. Нӕ зонын. Ома Нарты кадджытӕ кастӕн, фӕлӕ дзы мӕхи никӕимӕ барин. Дзерассӕимӕ. Йӕ рӕсугъддзинады тыххӕй, нӕ? Ӕвӕццӕгӕн, Сосланимӕ. Цӕмӕн? Ну, куыддӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Мӕ ныфс ӕз нӕ хӕссын искӕимӕ барын Нарты кадджытӕй, фӕлӕ сӕ тынг уарзын алкӕй дӕр. Мӕ ацы мӕй ӕз мӕнӕ бакастӕн ногӕй Нарты кадджытӕ ӕнӕхъӕнӕй. Сослан, наверное. Сатанай хӕццӕ точно нӕ рабардан, хотя мӕ бабушка Сатана хундтӕй. Ма хӕхендинӕ нӕ зӕгъдзӕн. Вот силгоймӕгтӕ се уотӕ берӕ нӕййес. Ма ӕвӕджи некӕбӕл. Етӕ ӕгӕр устур адӕн адтӕнцӕ ма сӕ хӕццӕ барунмӕ на. Мӕнӕ уый кӕимӕ йӕ абарын хины Нарты кадджытӕ уыдон ӕмбырдгонд фӕлгонцтӕ сты. Фӕлӕ ныр дӕ иугӕр афтӕ загътай. Уӕрхӕг, зӕронд уӕрхӕг. Иу сусӕгдзинад ын зӕгъдзынӕн. Ӕрӕджы ма ахӕм фӕрстытӕ кӕрӕдзимӕ лӕвӕрдтам ӕмӕ афарстон, зӕгъын, Людӕ, ды та дӕхимӕ дӕхи кӕимӕ барис, зӕгъгӕ, ӕмӕ дын уыциу дзӕхст куы нылласид, бысенон. Бысенон. Ӕмӕ зӕгъын, мӕ телефоны йӕ фӕбысенон кӕнин, ӕви йӕ зӕгъын ныууадзон, куыд у, афтӕмӕй мӕ ахъуыды кӕнын ныр. Ну, ома абарын уый дӕр нӕ, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн мӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр чи цӕуы хӕстӕгдӕр. Дӕумӕ хӕстӕгдӕр чи у? Ер Басенон зонӕм ӕй Хӕмыцы бинойнаг уыди, донбеттыртӕй уыди, чысыл мыггаг уыдысты, Бысентӕ ӕмӕ диссаг та уымӕй уыдысты, мӕ кӕд асӕй гыццыл уыдысты, уӕддӕр хъаруджын уыдысты. Ӕмӕ дын раци рабон ӕмӕ Нартӕ Бысенты куы федтой, уӕд загътой, ех, тӕхудӕй адонӕй махӕй иу куы фӕуай, зӕгъгӕ, цӕмӕй нӕ мыггаг фӕтыхджындӕр ӕмӕ фӕхуыздӕр уа, зӕгъгӕ. Имӕ, дам, хорз, ома ӕрхӕссут махӕй чындз. Бацыдысты Нартӕ, уый нӕ зонынц, мӕ дам, мӕнӕ и дӕ чындзаг, зӕгъгӕ, мӕ дын Сослан ныццыди, ӕмӕ дын хӕфс бады. Мӕ дам, йӕ иу уӕ чындзаг. Ӕмӕ мӕм нӕ уый диссаг куы фӕкаст, йе рфыццаг хатт уыцы кадджытӕ куы кӕсай, уӕд нӕ хӕфсы темӕ алы адӕмы хӕттытӕм дӕр и, уый дын Василиса Премудрайна. О, ӕмӕ хӕфс фесты рӕсугъд сылгоймаг, къухӕй цы нӕ фӕзоны, иу ахӕм нӕй, ӕмӕ дзы йӕ бинойнаг йӕ сӕр бӕрзӕндты фӕхӕссы. Йӕ хӕмгӕйы. Хӕфс бады. Алина, ныртӕккӕ дӕ фӕлгонцмӕ гӕсгӕ дон бады. Уый уый диссаг, Бысенон уый диссаг у. Стӕй Нарты кадджыты Бысеноны фӕрцы фӕзынди Батрадз. Бысенон йӕ мад у. Мама, Хӕмыц баци Хӕмыц. Хӕмыц иунӕгӕй баззад, уымӕн ма Бысенонӕн уайдзӕф бакодтой Сырдоны тыххӕй. Ӕмӕ Бысентӕ та уайдзӕф нӕ быхсынц, ӕмӕ фӕстӕмӕ Донбеттыртӕм ацыди. Хӕмыц баззад. Люда хорз фӕлгонц равзӕрстай, фӕлӕ ӕз мӕхи Сатанаймӕ нӕ барын, фӕлӕ мын... Баргӕ нӕ, нӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕгдӕр чи у? Ну, фарста афтӕ нӕ радтон, ома кӕй фӕлгонцмӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ Дзерассӕ дӕр цӕуы цавӕрдӕр миниуджытӕй, фӕлӕ Сатана, уый тыххӕй мӕ Сатана ахӕм зондджын куырыхон у, ӕмӕ ӕххормаг аз дӕр сӕ аирвӕзын кодта, бинонты цард дӕр бахъахъхъӕдта. Стӕй кӕд Сатана сылгоймаг у, уӕддӕр йӕ уайдзӕф уайдзӕф нӕ, фӕлӕ йӕ йӕ уынаффӕ, йӕ ныхас, уыдон-иу уыдысты раст ӕмӕ йӕм-иу хъусгӕ дӕр кодтой. Ахӕм сылгоймагимӕ куы абарой адӕймаджы, уӕд уый хорз уайд. Афтӕ загътон, зӕгъгӕ, никӕимӕ о, Людӕйы хъуыдытӕ дӕр раст сты, нӕй абарӕн, фӕлӕ дзы мӕнӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр чи цӕуы, ӕртӕккӕ иууылдӕр зӕгъдзысты, уый чи нӕ зоны, зӕгъгӕ, фӕлӕ уӕддӕр Сырдон у. Сырдон у? Цӕмӕ? Уымӕн ӕмӕ сӕхин сӕ кӕлӕн куыд уыди, ӕххуыс дӕр сын афтӕ кодта. Бирӕ хӕттыты Сырдоны руаджы Нарт аирвӕзтысты иу стыр фыдбылызтӕй. Бирӕ хӕттытӕ сӕ иу раздӕхта садзалы фӕндагӕй. Стӕй сын-иу уӕдӕ худын дӕр сӕ иу цас фӕкодта йӕ, йӕ цыргъзонды, йӕ цыргъ ныхасы тыххӕй. Ӕмӕ ӕрмӕст уый тыххӕй дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ Юра, мама бафтау. Куы нӕ уыдаид уыцы фӕлгонц Нарты кадджыты, уӕд дзы цыма мӕнӕ стыр цавӕрдӕр хай уӕвгӕ дӕр Вот ахӕм цымыдисдӕр нӕ уыдаиккой. Ракӕсут ма, афтӕ уым нӕ кӕсы ӕмӕ Сырдоны фӕлгонц уый у ног рӕстӕджы миниуӕг ӕвдисӕг. Ома уымӕн йӕ сӕрызонды цы иннӕтӕм уый нӕма бахӕццӕ вӕййы, фӕлӕ ай ӕндӕрхуызон хъуыды кӕны. Ӕмӕ йӕ уый тыххӕй не мбарынц иннӕтӕ. Стӕй Людӕ бахӕццӕ уыдзӕн ӕви нӕ уый дӕр дыууӕйыл у. Мӕнмӕ куы бахӕццӕ уыдаид иннӕтӕм йӕ сӕрызонд, уӕд уыйбыл дӕр фӕсырдонтӕ уыдаиккой мӕ уый афтӕ хицӕнӕй ӕмӕ афтӕ цӕстыв ӕрвӕргӕйӕ цӕстырвӕргӕ фӕлгонц дӕр гӕнӕн ис ӕмӕ нал уыдаид. Стӕй ӕрмӕст фӕндыры Герой зӕгъынмӕ хъавыдтӕн, цы стыр зындзинадыл ӕрцыдис нӕ, ӕмӕ цас тыххъару йӕм разындис ӕмӕ йӕ цоты тӕнтӕй сарӕзта ирон фӕндыр, абон дыууадӕстӕнон фӕндыр кӕй хонӕм, уый. Уый ӕмӕ йӕ ӕрхаста, йӕ цот кӕй тыххӕй фесӕфтысты. уыдонмӕ. Ӕмӕ сын ӕй лӕвар бакодта. Кӕй нӕ бамбӕрстой ахӕм гуманист. Ӕргом хызӕг Нарты кадджытӕ иртасджытӕй кӕд кӕсынц, зӕгъын, цы та Мӕ от Сырдоны цӕуын нӕ уарзтой, цымӕ цы философи у? Нӕ йӕ уарзтой, нӕ йӕ ӕмбӕрстой. Уӕлӕнгай цӕстӕй куы кӕсай Сырдонмӕ, арфыл куы нӕ хъуыды кӕнай, уӕд ӕй уыныс ӕрмӕстдӕр куыд знаггӕнӕггаг, кӕлӕнгӕнӕг у, ома мӕнӕ отрицательный персонаж кӕй фӕхонынц, ахӕм. Фӕлӕ Юра расагъта ӕнӕ уыцы фӕлгонцӕй, ӕвӕццӕгӕн, Нарты кадджытӕ Нарты кадджытӕ нӕ уыдаиккой. Йӕ худӕджы хабӕрттӕ та сӕ аргъысты. Иу ахӕм таурӕгъ кӕддӕр кӕмдӕр кастӕн, зӕгъгӕ, Нарт дзы, ӕвӕццӕгӕн, ахынджылӕг дзы кӕнӕм, зӕгъгӕ, мӕ йын йӕ бӕхы былтӕ ралыг кодтой, зӕгъгӕ. Мӕй арвы хин зӕххы кӕлӕн нӕ уыди мӕ сӕ бамбӕрста, чи уыди, цы уыди, уыцы фыдбылыз ын чи ракодта, зӕгъгӕ. Мӕ йын йӕ бар цы хъомты бакодтой, уыдонӕн сӕ къӕдзилтӕ ралыг кодта ӕмӕ сыл сӕ куыддӕртӕй афидар кодта, афтӕ ӕрдӕгфидӕрттӕ, зӕгъгӕ. Мӕ изӕры хъомтӕ куы рцыдысты хизӕнуатӕй, уӕд Нарт йӕ размӕ рауадысты, хъомтӕ сӕ ныхмӕ цӕуынц, ныр къӕдзилты хабар сӕм нӕма зыны Нартмӕ. Бӕх сӕм зыны ӕнӕбылтӕй, о. Ӕмӕ Сырдонмӕ хъӕр кӕнынц, «Э, Сырдон, дӕ бӕх дам цӕуылдӕр худӕгӕй къӕцӕлтӕ кӕны, зӕгъгӕ». Мӕйдӕр куыд дзырдарӕхст у мӕ сӕм куыд фӕцарӕхст. Ӕвӕццӕгӕн, дам, йӕ разӕй чи цӕуы, уым исты худинӕгтӕ уыны. Нарт сӕ хъомтӕ куы рбӕрджытӕ кодтой, уӕд кӕсынц ӕмӕ сыл къӕдзилтӕ нал. Ахӕм хӕйрӕджджын уыди. Уыди. Ма кодтай туда, ха? Мӕн ацы дыууӕ никӕимӕ нарт кадджытӕм никӕцырдыгӕй. Ӕз мӕ ныхас загътон, ӕз мӕхи куыд уынын, афтӕ. Дыууӕ нал зӕгъын. Алинӕйы та куыд уыныс? Алинӕйы та загътон, мӕнӕ хӕфс, ома ӕвзӕр, ӕвзӕр, нӕ, ома ӕвзӕр. Сау хӕфс кӕм федтай ды дӕр? Хӕфс равзӕры рӕсугъд чызгӕй. Ӕви иннӕрдӕм? Иннӕрдӕм вӕййы. Хӕфсӕй равзӕры рӕсугъд чызг. Ома запутаться скодта. Короче, дзӕбӕх чызг дӕ, ладно. Нӕ зонер кӕй равзарин, ӕз кӕддӕр Дзерассӕйы сурӕт кодтон. Мой сценӕйыл ахъазыдтӕн. О, куклаты театр Уый дӕр, уый дӕр практика у. Уый дӕр кӕуылты практика у. Нӕ, фӕлӕ дзырд кӕддӕриддӕр дзырд расайы, зӕгъгӕ, фӕзӕгъынц, фӕлӕ мӕм диссаг цы кӕсы, алы бон кӕрӕдзимӕ уыцы дзырдӕппарӕнтӕ куы кӕнут, кӕрӕдзийӕн уайдзӕфтӕ цыдӕртӕ, ды ахӕм, ды ухӕм, ды хӕфс, ды ӕндӕр цыдӕр. Иумӕ хӕринаг кӕнынмӕ куыд ацыдыстут, уый ма нын бамбарын кӕнут. О, Юра, куыд дзӕбӕхӕй загътай. Зынтӕй, зынтӕй, фӕлӕ цы кӕнон, мӕнӕ ӕмӕ быхсын, бонизӕрмӕ мӕймӕ дӕр ацыдтӕн хӕринаг кӕнынмӕ. Загъта та сом-сом, бакӕсут мӕ, мӕхӕдӕг мӕ уӕхи цӕстӕй фенат. Ромӕ цы хӕринаг рауад, уый мӕ цӕстыл уайы. Цӕтӕйраг хӕринаг? Рӕсугъд хӕрзад рауад. Цымӕ цы уыдзӕн ӕмӕ уӕдӕ? Уыдзӕн. Фенут ӕй. Ей, дырздыртӕ куыста. Уӕдӕ уӕ бон хорз! Абон мах ӕрбацыдыстӕм Малиты хӕдзармӕ, цӕмӕй скӕнӕм тӕтӕйраг хӕринаг. Мӕнӕ чызджытӕ уже архайынц ӕмӕ ма мемӕ хъуамӕ уыдаид Алинӕ дӕр. Фӕлӕ та мын цыдӕр фӕцис, мӕ тӕккӕ хӕтӕлӕй адзурон, кӕд тагъд ӕрбауаид. Чызджытӕ архайгӕ кӕнынц, мӕ сӕ ма хъыгдарын. Так, адзурон ӕм кӕникӕ. Ой. Нӕ, нӕ сисдзынӕн. Цӕмӕндӕр ӕй нӕ ис, нӕ йӕ мбарын цӕмӕн, фӕлӕ кӕдфӕнды дӕр афтӕ фӕкӕны. Цӕй, гыццыл ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, кӕд ӕрбацӕуид. Уӕдӕ чызджыты салам. Мын абон ӕрбацыдыстӕм, куыд загътон, афтӕ Малиты хӕдзармӕ ӕмӕ кӕндзыстӕм ацы хӕринаг сӕхи нӕхӕдӕгӕй. Чызджытӕ иронау нӕ дзурынц ӕмӕ тӕккӕ семӕ усагау дзурдзынӕн. Ӕмбаргӕ та кӕнынц иронау. Что мы будем сегодня готовить? Расскажите, Инара. Добрый день. Мы сегодня будем готовить татарское блюдо. А, называется токмач. Это суп. В переводе по-русски это лапша, которая подается, ну, тесто замешивается на яйце только и на муке, вода вообще не добавляется, потом тонким пластом раскатывается и нарезается мелко. К этому блюду основному это в куриный бульон кладется, подается гарниром курица с картошкой отдельно. И еще будем готовить перемечи, называется по-татарски, в переводе это как бы с русского беляши. Это на дрожжевом тесте, наподобие осетинских пирогов, но там бывает начинка тоже с мясом, из говядины, фарш, лук и как бы с открытой небольшой маленькой дырочкой. Это нюанс татарский. Ага. Ну, готовить мы сегодня будем не вдвоем. Здесь у нас еще присутствуют девочки. Подходите, пожалуйста, сюда. Так, давайте представимся, как вас зовут? Меня зовут Алия Исхакова. Да, а вас? А, Алия Абдурахимова меня зовут. Ага. И все, получается, татарочки, да? Вы вообще родственники? Где вы познакомились? Ну, вот, допустим, я родственница. Это моя тетя. Тетя. Ее двоюродному брату. Так. А наши семьи вместе сюда приехали, долгое время здесь жили, мы вместе выросли с Инарой, и вот так поддерживаем связь, дружим близко с семьями. Ага. То есть, получается, вы все умеете готовить вот это татарское блюдо, да? Конечно. Ага. Вот сейчас вы раскатывали, я видела, как вы тонко нарезаете. Кто вас научил этому? Ну, с детства я умела это делать. Наши старшие, это бабушки, мамы, нас приучали к готовке, к татарским блюдам. И вот научилась. А вот самое любимое татарское блюдо какое у вас, допустим? Я их-то, конечно, много не знаю, но то, что слышала. Ну, допустим, в моей семье все любят перемячи. Дети, внуки. Для них это просто... Да. Перемячики – это в приоритете. Эчпечмяки, лапша татарская. Ага. Да, я единственное, что знаю, это чак-чак. Да, это уже десерт. Да, это уже десерт, да. Давайте приступать. Давайте с чего начнем? Я просто буду стоять и наблюдать. Давайте будем... Давайте вот отдельно. Ага. Перемешали. Разделяем тесто на кусочки, на порционные. Ой, я привыкла рукой, как научила меня мама. Ага. Чтобы они были одинаковые, значит, тесто должно быть одинаково разбито кусочки. А Инарочка будет сейчас петь, раскатывать и наполнять мясо. Так, Инара, расскажите, а у вас вот бабушка, да, и дедушка татары, они жили где? Они сами с Казани. Да. У меня мама уже родилась сама здесь, и уже, соответственно, я родилась во Владикавказе. Наши переехали во время Великой Отечественной войны. В России, как известно, было тогда голод был. И вот, в принципе, на Кавказе таким образом мы оказались. А вы как здесь оказались? Я Ваши вообще коренная. У меня и бабушки жили с дедушками, и прадедушки. То есть, ну, вот настолько местные, что вот эту мечеть даже моя мама училась в мечети нашей. Да. И строительство мечети тоже принимали участие большинство татары. Да. Они собирали деньги, вот то поколение прабабушек, они собирали деньги на строительство, и вот даже мама моя там училась. Ага. А вот скажите, ваше вот татарское общество, оно вас как-то объединяет все-таки, да? Вы туда часто ходите? Ну, ходим по мере возможности, но, в принципе, да, мероприятий очень много в татарском обществе. Наши девочки стараются, и старшее поколение. Да, за последний год мы очень значимые мероприятия провели. Это у нас есть праздник Ураза Байрам, как всегда известно, это Великий пост Рамадана. И вот жертвоприношение – это Курбан Байрам. Соответственно, мы все с татарским обществом встречались, накрывали совместно столы, готовили татарские блюда. Конечно, это все сближает. Даже очень много новых татарочек, приезжих узнали. У нас очень много как бы сейчас переезжают на данный момент. Познакомились с тем, кого не знали. Так что нас становится все больше и больше. Ну, это отлично, конечно. Так, сейчас мы раскатываем тесто на маленькие такие. Да. Это беляши. Ага. Да. Это будущие беляши. Ага. Вроде бы несложно, как я смотрю. Да, мне единственное, что было сложно, это вот нарезать вот очень тонкие вот эти вот, как они называются? Зиля. Матч. Это лапша. Да. Нӕ зӕгъынӕй сисдзынӕн цы дарддӕр, ха? На, на. Дети очень любят, не успеваем снимать сковороды. У вас есть обряд имя наречения. Наречение, Давайте да. я про него расскажите. расскажу. Да, да. Ага. Имя наречение у нас каждый раз, вне зависимости от того, что мальчик или девочка рождаются, обязательно ребенку должны нарекать имя. Ну, грубо говоря, 3 раза прокричать. Это как бы не только татарские обычаи, это мусульманские обычаи, так как вот, ну, среди татар есть крещен татарлар, это называется, ну, крещенные татары, но у нас с ними чуть-чуть разнится и язык, и обычаи. А так вот мусульманские татары – это большинство. И вот именно речение, соответственно, бывает при рождении ребенка, практически когда уже, ну, раньше как, когда дома рожали, это уже чуть ли не в первые часы нарекалось имя у отца на руках, и он вот прокричать должен три раза имя с сопровождением То есть это делает отец? Отец, да. Ну, кто-то хочет, что кто-то приглашает на свой праздник рождения ребенка, может присутствовать мулла. Ага. Тут, но это не обязательно, да? Нет, да, не обязательно, если отец владеет молитвами и как бы может это сам сделать. Ага. Я так поняла, что вы все владеете татарским языком, да? Да, мы владеем татарским языком. Ну, допустим, я выросла с бабушкой. И вот к этому я хочу сказать, когда у нас говорят, что язык надо преподавать в школе, я вам так скажу, и речь надо слышать. Я свою речь, допустим, знаю благодаря своим старшим, благодаря тому, что я выросла с бабушкой. Вот сейчас бабули уже нету несколько лет, и когда ты эту речь часто не слышишь, ты, соответственно, уже, я понимать понимаю, но у меня уже не так вот ложится язык, как должен быть. То есть это передают старшие своим детям. Когда говорят, что в школе надо обучать язык, дома надо изучать язык. Да. Вот когда собираем наши перемечи, они должны чуть-чуть отдохнуть для того, чтобы дрожжевое тесто еще раз подошло, и стали они пышными. Ага. Именно переворачивать, потому что в конце стол должен образовать. То есть дырочкой вниз, да, получается, да? Вниз обязательно. Это запеклось. Вот так вот. Давай еще раз заворачиваем. Вот так вот, давай. Молодец. Еще раз, давай. Вот заворачивай. Да, молодец. А вот расскажите, кто из вас ездил в Казань? Мы в этом году с Аллой ездили. Да? У нас был... Первый раз? Да, кстати. Это мы поехали от общества. У нас был бизнес-форум в Татарстане. Вот мы с Аллой поехали. Так, и какие у вас впечатления, рассказывайте? Ну, во-первых, как бы вы знаете, это очень трогательно, когда ты приезжаешь на родину предков, Так. и это необычное чувство, вот знаете, вот прям до слез. Вот тем более мы все исторические места с ней посетили, это было очень здорово. Вот собираемся сейчас с детьми поехать, детям показать. Аллочка, расскажите, а вы что ощущали, когда приехали первый раз туда? Что понравилось? Ну, естественно, мы посетили нашу знаменитую Казанскую мечеть. Она была очень прекрасна вживую, когда наблюдаешь за ней. А в ночи она была прям изумительным светом. Конечно, это как-то ты одухотворяешься, наполняешься своей религией, своими корнями. Это было как-то впечатляюще. Ну, приятно, конечно, слышать. И приятно, что у вас общество организовывает такие мероприятия, кстати. Да, у нас два есть общества. Общество, национальное общество имени Тукая, татары. Но вот... А вот кто вам организовал поездку туда? У нас наша есть автономия, название Берлик. Берлик это переводится единство. Бизнес-форум был в Казани, и мы ездили благодаря данной автономии. Посетили Казань, свою историческую родину. Да, прекрасная возможность. А вот я сейчас обратила внимание, что у вас фартуки какие-то интересные, с национальными узорами, видимо, да? Да, это национальный наш узор татарский, как и в Осетии свой имеется узор, точно так же у татар имеется. Вот косынка в национальном орнаменте и данный фартук пошитый. Вот на Алие тоже, на нашей Але косынка тоже Очень с орнаментом красиво, да. Вот здесь что татарским. написано? Вот здесь. Нарочка, посмотри, что там написано. Вы читаете? Приятного аппетита. Да, арабский язык, да, приятного аппетита. Ага. А как это будет, как произнести? Ашығыз тәмле булсын. Ашығыз. Ашығыз тәмле булсын. Ашығыз тәмле булсын. Да, ашығыз тәмле Правильно? булсын. Ой, ничего себе, почти получается. Сейчас вот для данной лапши подготавливается куриный бульон. который обычно делается из домашней курицы. Курица отделяется дальше от бульона, накладывается на тарелку вместе с картофелем. И далее мы засыпаем лапшу густую, без картошки, без ничего. И так она разливается по тарелкам и подается в таком виде. Это блюдо называется по-татарски токмач. Токмач. Токмач это за какой период времени можно приготовить? Ну, тут особенность такая, что больше возни идет с нарезкой лапши. Так. Лапшой, да, вот ее надо очень тонко, вот просто как практически лист бумаги раскатать. И тесто сложное, так как вот представьте себе, оно тугое бывает, тут только яйцо и мука. Так. То есть вот тут основная такая задача его тонко раскатать, а тесто бывает такое тугое. То есть Ну, вот девочки это профессионально сделали, Особое кстати. усилие бывает на раскатку и, соответственно, вот грамотная нарезка. Видите, какая Да. мелкая? То есть вот она от покупной лапши, знаете, как отличается своей тугостью. Грубо говоря, как итальянские профессиональные макароны. Так. Вот это так и наша лапша. Она вот, то есть она не разваливается в бульоне. Так. То есть лапшу мы чуть-чуть притрухиваем, чтобы она друг к другу не прилипала. Постепенно все сразу не кладем. Всё. Лапша предварительно, так как мы с мукой возились, она просеивается через сито, чтобы бульон был прозрачный. А бульон вы солите, да? Да, бульон, как обычно, вот курицу отвариваем, там целиком кладем лук, ну, там по вкусу кто-то горошек, перец, лаврушку. Лапша очень быстро готовится. Вот когда лапша поднимается на поверхность, считайте 2-3 минутки, и лапша уже бывает готова. То есть наш токмач практически уже готов к подаче. Вот наш токмач готов. Так. Сейчас мы его разливаем. Видите, бульон. Вот обычно домашняя курица, золотистый он Так, такой. насыщенный такой. Да, то есть вот так вот потихонечку. Ну, обычно погуще кто-то любит, кто-то пожиже. То есть Так, это мне. Так, будем пробовать. Мгм. Так, сейчас зрители, наверное, уже завидуют мне, потому что сейчас мне будет очень вкусно. М. М. На самом деле очень насыщенный бульон. Такой прям яркий вкус. И мне кажется, это очень сытное блюдо. Национальная черта татар, как говорится, татары без чая не могут. То есть любое застолье, не в зависимости от погоды, в холодную или в жаркую, татары любят чай. Это как бывает, как в присказке говорят, как казак без сабли, так татарин без чая. Да, но пока вы разливаете чай, я щас позвоню еще раз Алине. Нӕ зӕгъын ӕй сисынӕн нӕ мӕ фӕнды ерыс кӕныс. Чидӕр блокы бахауд. Ныр дӕхӕдӕг загътай ерыс кӕнын, ха? Ха? Дӕхи аххос у. Блок, Алинка, блок. Ну, что и требовалось доказать. Отключила телефон. Ну, ей же не повезло. Ладно, Лина, пока. Спасибо вам большое, что познакомили наших зрителей сегодня с татарской кухней. И нам сейчас будет вкусно. Так что до свидания. Ашыгыз тәмле булсын. Ашыгыз тәмле булсын. Ашыгыз тәмле булсын. Ашыгыз тәмле булсын. Ер мӕм афтӕ кӕсы, цыма Татарстаны тыххӕй цӕуылдӕр аныхас кӕнын, рох кӕнӕм. Ӕз ӕй зонын, ферох нӕ ис мӕнӕ нӕ мощный къӕдзӕхты тыххӕй радзурын. Мӕнӕ дӕуӕй дӕр зыдта мощный къӕдзӕхты. Мощный Алина. Бережон, нӕ ӕмбарыс, Алинӕ кӕйдӕр гыццыл хӕхты тыххӕй афтӕ зӕгъы. Зӕгъӕм, Татарстаны ис хох, йӕ ном у Чатыртау. Хохы ном хӕссы, фӕлӕ ӕрмӕстдӕр у 334 метрӕй чысыл фылдӕр. Кӕддӕр дзы уыд шахтӕ, ныр та дзы рауад туристон бынат. Объект афтӕ зӕгъӕм, йӕ цъупмӕ йын схизӕн ис ӕрмӕстдӕр бӕлӕсты хсӕн асинтыл, сахатырдӕгмӕ та обауыл ӕххӕстӕй ӕрзилдзынӕ. Хохы дзӕвгар цӕрынц ӕхсӕрӕгтӕ, мӕнӕ суроктӕ кӕй хонынц, уыдон. Сты худӕг, фӕлӕ тӕппуд, ӕппыныдзух уым гӕппытӕ кӕнынц, адӕммӕ та хӕстӕг нӕ уӕндынц, ӕмӕ сӕм бакӕсӕн вӕййы бинокльты фӕрцы. Уый дын уӕдӕ мӕнӕ мах дзӕбидыртӕ, ӕрсытӕ, цыма нын дзы вӕййы бирӕгътӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Цӕуыл худыс цымӕ? Бирӕгътӕ афтӕ дарддӕр ӕрсыты теуаты. О, федтат мӕнӕ ӕрӕджы ӕрсытӕ афтӕ махырдӕм хӕстӕг адӕмы цӕуын райдыдтой. Арӕх вӕййы. Социалон хызты Федтам, фехъуыстам, Алина, ӕнӕмӕнӕй куы нал цӕуис балцытӕм, уӕдӕ ма Дӕ тынг бахъахъхъӕндзынӕ. Ой, раст цыма мӕнӕ арсимӕ бахъахъхъӕндзынӕ. Кӕд иннӕрдӕм зӕгъынмӕ хъавыдтӕ, ӕнӕ дӕу куы нал цӕуин балцытӕм. Ды ӕвӕццӕгӕн искӕй куы фенис, уӕд лидзӕг фӕвӕййыс, ӕвӕццӕгӕн. Уӕвгӕ цӕгдӕр мӕнӕ Алинӕ куыд зӕгъы, йӕ фӕхӕстӕгдӕр сты сырдтӕ цӕмӕндӕр гӕсгӕ. Зонут, цалдӕр азы размӕ уыдис, уӕд ма иннӕ телеуынады куыстон. Телеуынадӕй куыстӕй раздыстӕм, мӕ къӕсӕртыл рувас. Рувас? Рувас, о, мадам, хӕстӕг ма бацӕут, ома, кӕд рувас ӕрбацыдис адӕммӕ, уӕд кӕнӕ рынчын уыдзӕнис, кӕнӕ та ну, тынг ӕххормаг у, ӕвӕццӕгӕн, зӕгъгӕ. Иуӕй хатт хъӕумӕ фӕндагыл арӕх федтон, ӕхсӕвыгон уӕлдайдӕр цӕуыс ӕмӕ та хӕдтулгӕйы рухсыты уыциу сӕррӕтт-иу акодта. Кӕнӕ хъӕддаг куыдз, кӕнӕ рувас. Юра, ма уӕм бирӕгътӕ никуы рцыдысты? Никуы сӕ федтон. Мӕнӕ Сечеры уыдис иу хатт ахӕм рӕстӕг, ӕмӕ сӕ фос сын ныццагътой. Иу рӕстӕг мӕнӕ быдырты куы ницы сагътой, куы ницы тыдтой, зӕрӕстон куы уыдысты, уӕд нал уыдис, ӕрдз куыд у, кӕрӕдзимӕ баст нӕу ӕмӕ иу иннӕмӕй цӕуы. Ӕмӕ зӕгъӕм, быдыры мыст куы нӕ уа, уӕд тӕрхъус цы бахӕрдзӕн? Тӕрхъус куы нӕ уа, уӕд бирӕгъ цы рцахсы? Тӕрхъусӕй нӕ бахӕрдзӕн мысты Влада. Чи куыд къаддӕр у, афтӕ иннӕйы хӕры. Ома мӕнӕ йе рдӕбон ӕрсыты кой не скодтам, ӕмӕ мӕнӕ мах цалдӕр азы размӕ куы истам, уӕд мӕнӕ ацыдыстӕм Поповимӕ, балцы ацыдыстӕм, ӕмӕ мӕнӕ Эдмӕ дӕр нӕ ацыдыстӕм, ома дард цытхи афтӕ зӕгъай, мӕнӕ тынг дард уыдыстӕм, зӕгъгӕ, Тъамискы. Ӕмӕ цыдыстӕм мӕнӕ пещерӕмӕ, Суби Ныхаски пещерӕ кӕй хонынц, уый. Ӕмӕ дзы мӕнӕ афтӕ фӕндаг цӕуы, мӕ йер мӕнӕ ам дон, мӕ мӕнӕ уыцы фӕндаг дарддӕр хӕстӕг у. Мӕ цӕуӕм, мӕ кӕсӕм, мӕ дзы мӕнӕ ахӕм фӕдтӕ. Мӕ зӕнадон мӕ цӕстӕм нӕ сайынц, мӕ дам, нӕ. Мӕ зӕн цӕгӕдӕр зӕнӕй арсывон, мӕ дам, во. Мӕ зӕн афтӕ хӕстӕг, мӕ зӕнӕй нӕ разы кӕй, мӕ дам, во, афтӕ дӕр дам рцӕуынц. Уый дын иу хабар, стӕй та ма иннӕ хатт истам Дагомы, Дагом кӕм и зонутӕй, нӕ? Ӕмӕ дзы лӕууыдис, бацыдыстӕм, уым чи цӕры, ахӕм сылгоймагмӕ, Альбинӕ, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йӕ хӕдзар лӕууы, ну, йӕ размӕ цалдӕр хӕдзары уыди, фӕлӕ считай, что иунӕгӕй, нӕ? Мӕ, дам, афтӕ дӕр, дам, иу уыдис, ӕмӕ, дам, иу райхъал дӕн, арс-иу мидӕмӕ ӕрбахызти кӕртмӕ. Йӕ рахъуыды кӕ. Ӕмӕ зӕгъын, ӕз афтӕ куы федтаин, уӕд зӕгъын, цы бауыдаин, зӕгъгӕ, ӕмӕ зӕгъын, нӕ фӕтарстӕн, ӕмӕ, дам, уӕд, дам, куыд нӕ фӕтарстӕн, фӕлӕ, дам, иом, дам, афтӕ разбас кодта, ӕмӕ, дам, дзы куы ницы ссардта, уӕд, дам, ацыдис. Йӕ рахъуыды кӕ. Мӕ мын цъӕй цӕрджытӕ дӕр афтӕ дзурынц. Кӕртмӕ рцӕуы арс, ӕмӕ куыдз йӕхи рӕйнӕй фӕмары ӕмӕ йӕ хӕдзары хицау уымӕй базоны, арс ӕрцыди, уый. Мӕ фӕразил-базил кӕны, куы ницы ссары, уӕд фӕстӕмӕ ацӕуы, ӕвӕццӕгӕн кӕрчытӕттӕм ӕрцӕуынц. Мӕ сӕ уымӕхгӕд дарынц, цӕрӕг дӕр ма дзы цас и, фӕлӕ ма уӕд фӕстӕмӕ Стӕй мӕнӕ нӕ бакӕсут, ӕртӕккӕ баппарынц, бирӕ адӕм къӕдзӕхты фенынц, ӕгӕр хӕстӕг бынмӕ ӕрцӕуынц, мӕ сӕ мӕн афтӕ даже сӕ хӕтӕлӕй дӕр сисдзынӕ, афтӕ хӕстӕг вӕййынц. Нӕртон уыртӕ парчы дӕр дам изӕры фӕзынди, федтой дзы арс. Чидӕр Арс? Нӕртоны? Нӕртоны. Размӕ та фехъуыстон Сапицкий хонсу. Он та машинӕйы фӕцӕйцыдысты мӕ афтӕ систы, мӕ Сапицкий фӕцӕйтахтис арс, арс, Алина, арс. Так что им Сапицкий никуы выезды да? Ницы дын дзы рауайдзӕни. Бӕрнон кусджытӕ ма адӕмӕй дӕр куырдтой, цӕмӕй изӕрыгӕтты нӕртонмӕ. сӕхи хъахъхъӕной. Федтай сӕм ӕрцыдысты. Дзӕуджыхъӕуы доны станцӕйы не тӕккӕ цур парк. Ну, стӕй зӕгъын дӕр хъӕуы, ома, этот, бахатыр кӕ, Юра, мӕнӕ къӕдзӕхтӕм адӕм куы фӕцӕуынц, нӕ, уӕд уый тыххӕй мӕ сӕхи хъахъхъӕнын хъӕуы уым. Ӕртӕккӕ мӕнӕ афтӕ, мӕнӕ цом ма уырдӕм суайӕм, уже афтӕ нал у. Мӕнӕ ӕз дӕр уже искӕдӕм куы фӕцӕуын, уӕд ахъуыды кӕндзынӕн, дӕс хатты уырдӕм схизон ӕви ма схизон. Мӕнӕ раздӕры хуызӕн афтӕ нал ауайын. Ма-иу ахъуыды кӕс. Ӕгӕр бирӕ хъуыды кӕнын дӕр пайда нӕу. Хорз байхъусдзӕн. Йӕ хӕфсы хабарӕй цух нӕ уадзы. Йӕ маст Юра, схуыдтаиккой, уӕд ӕй къухӕй акодтаиккой. Хӕфстӕ схуыдтон, ома дзӕбӕх хӕфс. Мӕнӕ фӕстӕ красавица чи свӕййы. Фӕзминаг хӕфс. Хӕфсыты хуыздӕр. Хӕфсыты кучкӕтӕй сӕ хуыздӕр. Ӕвзӕрӕй дын ницы загътон. О, ницы загъта хӕфс. Хӕфсионок. Хорз, ладно. Уый фӕлӕ Татарстан дӕр раздӕхӕм. Иугӕр абон йӕ кой кӕнӕм, уӕд ис ма дзы ӕрвхуыз цадтӕ, кӕй хъахъхъӕнынц, ахӕм ӕрдзон объект. Сӕ дӕттӕ сты тынг сыгъдӕг ӕмӕ уазал. Ахӕм ран йӕхи найын чи уарзы, уыдонӕн раст дзӕнӕт. Уӕдӕ цадтӕ бирӕ уарзынц аквалангисттӕ дӕр. Доны бын дзы ис диссаджы лӕгӕтхуыз дзыхъхъ. Уӕдӕ цадты бынӕй ма исынц дзӕбӕхгӕнӕн цъыф алин. Уый хъӕздыг у калий, сульфаттӕй, бӕзма мӕнӕ косметикӕ кӕнӕн дӕр. Пайда у. Цы зӕрдиагӕй дӕ ӕфтулин уыцы цъыфы. Алинӕ, афтӕ дӕ ном дӕ фени уыцы цъыфы ӕмӕ дӕ дзӕбӕх дӕр сӕрфтытӕ кӕ. Мӕстытӕ ма кӕ, мӕстытӕ. Алинӕ, фӕнды мӕ, цӕмӕй рӕсугъддӕр суай, цъыфтӕ дам тынг хорз ахадынц. Мӕнӕ Иу хатт ма Ой, Фырдиссагӕй. Хауди ма мын уый дӕр. Иу хатт ма мӕнырдӕм исты куы дзурай, науӕд та фермӕйы смидӕг кӕндзынӕн, бамбӕрстай? Хӕдӕгай фермӕтӕ. Татарстаны ис ахӕм ран, ӕмӕ дзы дарынц алтайаг маралтӕ ӕмӕ дзыгъуырсагтӕ. Адӕмӕй зӕгъынц, нӕ тӕрсынц, уый нӕ фӕлӕ ма сӕхӕдӕг дӕр сӕ фӕдыл зилынц, исты хӕрзад хойраг байсын ӕнхъӕл. Фермӕйы ис ӕндӕр цӕрӕгойтӕ дӕр. Эх, Юра, ахӕм рӕтты мӕ зӕрдӕмӕ цы тынг цӕуынц. Кӕддӕр нӕм страусты фермӕ дӕр уыди. А? Цӕмӕ та йын бакасттӕ, Алинӕмӕ? Ирыстонӕн иу диссаг хабар уыди, цы кӕныс, цы мын ныккастӕ? Ницы, мӕ дзы уыдта уыцы фермӕйы. Уыдтӕн. Мӕ дзы цы федтай? Страусты дӕ хуызӕн. Афтӕ дӕр зыдтон, афтӕ зӕгъдзынӕ. Страусты дзы уыди раст зӕгъгӕ. Фермӕ, фермӕ ӕгӕр цавӕрдӕр. Цалдӕр страусы рагӕпп-багӕпп цы кодтой. Цалдӕр дӕр нӕ уыдысты, иу дӕс уыдысты. Мӕн Архонкӕй кӕмдӕр хӕстӕг уыдысты. О, да мӕнӕ мах дӕр Лескены истам, стам мӕнӕ мӕ хабӕртты уыдхӕй фӕзонын, кӕмдӕр квӕй мӕ квӕй ис ӕмӕ сойдхӕй фӕдзурын. Мӕнӕ Лескены истам, ӕй хӕдзармӕ бацыдыстӕм, ӕмӕ уый дӕр хӕдзары дардта страус. Ӕмӕ кӕй ма исту, мӕнӕ Руслан Хъӕбӕлоты уый страус расырдта. Мах цы хсӕв истам, мӕ йӕ арвыстон Жансур ацу, мӕ йӕ цы сырд ракодта, мӕ ахӕм тагъд кодта, цыбыр къӕхтӕй фӕлӕ. Ныр ӕй бамбӕрстон, цӕуыл вӕййыс, уый ма алыгъдисты нӕ? О, афтӕ тынг кодтон. Хъусыс ӕй, Алинӕ? Кӕд ын зӕгъын, йӕ айк байста. А, ну уый нӕ, афтидӕй рацыди. Руслан ахуырты уарзы, да? Мадам страусӕй куы пайда у. Исчи хордта хӕдӕгӕй. Мхаирюсы дынджыр. Кӕд фӕуыдзӕн уый хабар? Уый как раз мӕ хӕринаг мӕ хуызӕн дынджыртӕн. Уызын нӕ бӕззы. Ӕз гогызайк дӕр нӕ уарзын, бабызайк дӕр нӕ уарзын. Цы цы нӕ уарзыс? Чайк дзӕбӕх. А, мӕ страусайк ӕз никуы Ома гогызайк федтон, фӕлвӕрдтон ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕци бабызайк дӕр. Перепелочка-то та. Уыдон дзӕбӕх сты. Страусайк уӕртӕ уадзмӕ йӕ мадӕл страус йӕ быны бакӕна ӕмӕ дзы гыццыл страус дӕр ацӕуа. Цӕмӕй хъӕуы хӕрын? Дынджыр. Фӕлтау уыцы гыццыл страус куы райрӕза, уӕд ын йӕ дзидза бахӕрын. Ой, Юра! Мӕ бӕззы хӕрынмӕ йӕ дзидза. Хорз адӕм, мӕнӕ нӕ равдысты райдианы Сабантуйы кой кодтам. Фӕлӕ йӕ зыдтат, уый канд хъӕлдзӕг бӕрӕгбон нӕ, фӕлӕ ма татайраг кафты ном дӕр у. Зыдтат ӕй? Сабантуй. Сабантуй. Сабантуйы кой кӕнын, о. Сабантуй? Сабантуй. О, бӕрӕгбон нӕ мын ацы хъазт дӕр нӕ мын ӕрдӕбон кӕй равӕрдтон, фӕлӕ ма кафт дӕр. Кафт ома у. Кафты Алина ма цытӕ зӕгъ, кафын ахуыр ма ацӕуӕм мӕ кафт сахуыр кӕнӕм ма афтӕ дардты. Цы нӕ мын бавзарын кодта, ахӕм нал баззад. Зоныс, Алина, артист хъуамӕ алцыдӕр зона, зарын, быйын, кафын, аив дзурын ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ дын уый тыххӕй дзурын кафт. Хъусут ма, ацы хатт никуыдӕм цӕут. Иунӕг хатт бафӕразут. Иу хатт ма баззайут равдыстӕн йӕ кӕронмӕ ӕмӕ кафын чи зоны, уыдоны бауадзут. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, сымах та уал хӕрзизӕр ут. Амондджын изӕртӕ уыл кӕнӕд. Юра, кӕд сӕ фӕнды, уӕд сӕ ауадз. Уадз мӕ кафой. Фӕсивӕд, цӕй уӕдӕ нӕ кафджытӕн бар раттӕм, а сымах та, зынаргъ ӕмбӕлттӕ, хӕрзизӕр раут.